tov mbuo goiv hnyouv, maiv dungx zuov haaix dauh. Meih ganh daaih sienx ninh, meih cingx daaih haih duqv njoux. Yiem tin-dorngh dongh Ziouv mbenc ziangx, gengh njien-youh orn-lorqc. Yiem jienv Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Maaih norm hnoi Yesu njiec daaih, yie a'hneiv weic yie duqv caux Ziouv mingh. Yie zuqc muangx naaiv norm baamh gen. Wuov norm hnoi yie duqv guaav yietc siang yiem Ziouv. Mienh muoz-doic, tov mbuo goiv hnyouv, maiv dungx zuov haaix dauh. Meih ganh daaih sienx ninh, meih cingx daaih haih duqv njoux. Yiem tin-dorngh dongh Ziouv mbenc ziangx, gengh njien-youh orn-lorqc. Yiem jienv Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz haiz longc hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic mienh muoz. Mv gorngv yie mbuo i laanh hnangv, mbuo yietv buatc buatc mbuo i laanh hnangv. Nziex hnyouv mbokc dangh naaic gaax aa laai mienh ndorm mbe nor, mv deix i ziex hnoi aa laai gong camv deix. Ninh mv duqv kungx daaih oc, ninh maaih norm wuic, koi wuic caux yie mbuo Taiv deic maaih norm wuic nor, laai mv duqv kungx daaih. Naaiv se caux yie ganh fin-saeng hnangv oc. Caux yie fin-saeng oc, fin-saeng aac, longx nyei fai? Ok, caux yie longx nyei. Nqaeqv yietc norm leiz-baaix mv duqv buangh caux mienh muoz liuz haiz lauh deix nyei. Yie mv baac mingh nduov wuov Fi^li^bin Guoqv mv baac jangx taux mienh muoz nyei lorqc, jangx taux mienh muoz camv nyei. Haiz yietc norm leiz-baaix mv duqv buangh nor haiz jangx jangx wuov, haaix jangx maaih norm gong mv duqv zoux fai haaix norm nyei haiz haaix jangx gorngv, haaix jangx maaih norm dorngx nor kungx, mv zeiz kungx lorqc, gorngv guaav guaav wuov nor, jangx mv duqv zoux sung mingh nor, hnangv naaiv nor. Nor se zeiz jangx taux mienh muoz camv nyei. Nor fin-saeng nduov wuov mbuo jiex daaih mv duqv buangh yietc norm leiz-baaix, fin-saeng mingh zoux deix haaix nyungc fai? Wuov norm leiz-baaix naaic zingh goux kaeqv naaic taux yie maaih dauh youh diex yiem ganh norm saengv go nyei. Yie mbuo i hmuangv koi cie yangh mv douc nor, ciex ndaix jai haic. Liuz koi cie pou tong nor 13, 14 norm ziangh hoc. Yie mbuo mv bung nor gengh mingh beqv nyei, mingh siepv gau, mingh tengx liuc leiz yie mv dauh youh diex nyei sei. Tengx ninh liuc leiz ziangx ninh nyei sei liuz aeqv, aengx mingh mangc guaav fun. Yie mbuo dorn-hlo yiem California saengv, maaih i dauh ndau wuov dorn-fun, ninh mbuo hnamv haic yie mbuo i hmuangv. Haaix zanc maaih qangx nor mingh mangc guaav fun aengx tengx jienv mingh buangh mienh muoz. Yiem mv bung nyei mienh muoz gauh camv deix yiem njiec ndiev California saengv. Mingh taux daaih kungx ndau wuov buangh mienh muoz lorz ga'naaiv nyanc hnangv lorqc gorqv kaeqv. 13 norm, 13, 14 norm ziangh hoc naaic niouv cie naaic fin-saeng daaih zuqc bueix domh jauv fai mv bueix domh jauv nor, daaih baeng zaqc mingh fai? Ok aqv, mv bueix aqv. Yie mbuo i hmuangv, ndau wuov nyei yie daaih koi jienv cie liuz aqv, qiemx zuqc din youh se cuotv mingh din youh. Fai qiemx zuqc ndau wuov jaiv buoz nor, dingh jaiv buoz. Gorngv qiemx zuqc nyanc ga'naaiv nor, koi jienv cie mingh liuz yiem cie dorn ndau wuov mbenc daaih uix yie, daaih cunv bun cunv bun, nyanc hnangv jauv ba'laqc go haic. Nor daaih domh jauv yie mbuo daaih mv nangc dingh ndongc haaix. Fin-saeng gorngv naaic da'hnangv, hnangv yie mbuo i hmuangv nor, yie mbuo i hmuangv yie naaiv Sien Lorh naaiv faaux Zingh Maix fai faaux Zingh Haiv deix dorngx gunv mv baac mv ndongc fin-saeng naaic go yie mbuo mingh nor se 10, 11 norm ziangh hoc, zinh jauv nor mbuo zien ziangh hoc. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh mingh nor hnangv fin-saeng gorngv nor mbuo mv nangc dingh cie njiec ndau jauv nyanc hopv lorh hnaangx haaix nyanc nor, yie wuov cie naaic nor, cuiv unx, cutv unx, cuiv unx jienv mingh nor, cuiv unx jienv nyei, haiz mv nangc guangc ziangh hoc aqv, mv nangc guangc ziangh hoc yangh jauv. Ninh nor mbuo haiz mbuo taux siepv nyei. Nzengc mbuo dongh mienh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo niouv cie yiem naaiv faaux Zingh Maix nor, ninh mbuo gorngv nzengc nongc 10, 11 norm ziangh hoc. Mv baac yie mbuo i hmuangv nor se juqv norm siec norm taux mi'aqv. Mbuo mv nangc dingh aqv, mbuo mv nangc dingh, haiz mv nangc guangc ziangh hoc. Mbuo mv niouv siepv mbu'ziex lorqc, mv baac mbuo se dingh youh hnangv. Liuz nor mbuo maaiz ziangx hnaangx, mbuo maaiz ziangx, yie wuov cie maaih dauh nor uix mbuo, ninh ganh nyanc daaih mbuo mv zuqc dingh ndau nyei, maanc mingh. Ok. Haaix norm mv douc nor fin-saeng, fin-saeng niouv cie naaic mv duqv mbiungc fai, domh jauv mv buangh mbiungc la'haaix fai mv douc? Yie mbuo norm saengv duqv mbiungc gauh camv deix hnangv. Njiec taux ndau wuov Oregon saengv nor maaih deix mv baac mv camv. Yiem California nor za'naaic mv maaih mbiungc aqv, gauh kaeqv caux zei ndau wuov loz-hnoi nor jorm yuoqv nyei. Lungh muonz nor laangh laangh nor, lungh ndorm maaih jorm yuoqv deix nyei. Hnangv nor se gorngv taux mv zeiz taux ndau wuov mbiungc-suiv ziangh hoc orqc, taux nqaai gorngv ziangh hoc, la'haaix juangv ziangh hoc taux. Yie mbuo deic-bung mv baac taux naaiv nqaai gorngv ziangh hoc aqv, 3 hlaax 4 hlaax, yiem janx nyei 3 hlaax 4 hlaax naaiv benx nqaai gorngv ziangh hoc. Mv baac yie caux nyei dorn yie mbuo mingh Fi^li^bin Guoqv mingh, naaiv haiz gorngv naaiv Taiv deic a'hnoi nyei hnoi fai laeh dongh yie mbuo mv zuqc nzuonx wuov, haiz gorngv duih norm duih gorngv mbiungc nor buangv nzengc yie mbuo norm guoqv. Duih gorngv mbiungc, duih buangv nzengc Taiv deic naaiv. Haiz nduov yie naaic gaax za'gengh zien fai, ninh gorngv za'gengh zeiz nyei oc. Haaix norm dorngx yaac duih, haaix norm dorngx yaac duih, dongh hnoi naaic za'gengh duih mbiungc hlo gorx, haaix norm dorngx maaih norm baav dorngx duqv wuom yiemx nor. Mv baac se yie mingh huaav nor mv hiuv hiuv aqv, nzuonx daaih taux lungh ba'nqaai nyei longx nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh. Mingh taux Fi^li^bin Guoqv mv baac wuov jorm oc, mingh se gengh jorm, longx nyei deic-bung za'gengh jorm nyei wuov. Kuaaiv-nzou oc, longx nyei deic-bung naaic mbuo mv hnangv mbuo naaiv Taiv deic fai mv hnangv Janx-Zei deic-bung, mv hnangv Laauh Guoqv mbuo benx mbuo ndau jangv nyei, ninh mbuo ndau naaic benx yietc norm kuaaiv-nzou, kuaaiv-nzou, kuaaiv-nzou nyei camv jienv aqv, ninh mbuo deic-bung naaic duqv yiem haic. Yiem mbuo deic-bung gengh nqi camv oc, mienh muoz, yiem mbuo deic-bung gengh nqi camv, hnangv mingh diuh norm guoqv. Yie mbuo mv hiuv duqv mingh naaic nyanc janx nyei lai-hnaangx naaic, gengh haih jangx taux mbuo lai-hnaangx, mienh nyei lai-hnaangx gorngv fungc aqv. Jangx taux. Mingh hnangv nor, janx nyei lai-hnaangx ndongc haaix kuv yaac ndongc haaix yaac mv horpc nzuih ndongc mbuo ganh mienh nyei. Yie zuqc bieqc taux ninh mbuo zouv lai-hnaangx dorngx mingh lorz fan-ziu aqv. La'zamv haic. Ih naaic ga'nduov maaih fan-ziu fai ninh mbuo gorngv, maaih longc fan-ziu, nduov maaih fan-ziu gaam caux fan-ziu mbiaatc oc. Ninh gorngv maaih fan-ziu hlo nyei, maaih nyungc fan-ziu yie mv nyanc, nyanc fan-ziu mbiaatc. Mbiaatc mv maaih, maaih nqaai nyei hnangv, nqaai nyanc. Duqv deix fan-ziu nqaai daaih, nduov bun deix fan-ziu nqaai daaih mbuo zoux jienv hitv deix, nduov yie mbuo hietc wuom nzauv wuov, hitv deix nzauv haaix, hitv deix wuom haaix daaih. Duqv deix naaiv haaix nyanc deix hnaangx gauh kuv deix. Mbuo mv bun nyanc gueix fan-ziu naaiv mienh oc, gengh mv duqv nyanc fan-ziu naaiv haaix kouv deix nyei. Jangx taux fan-ziu lorqc. Tin hnoi nor gorqv-kaeqv oix zuqc beu deix dapv jienv nduov wuov faang daaih jienv mingh. Maaih mienh mbuox nyei, maaih mienh mbuox gorngv meih oix zuqc dorh deix fan-ziu mingh oc nor, yie daaih funx jienv dorh deix fan-ziu mingh lorqc, mv baac mingh taux se taux cuotv jauv ziangh hoc beiv haic nor, la'kuqv deix fan-ziu mingh haic. Mingh hnangv lorz la'kuqv haic kouv nyei. Mingh daaih laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo, yie mbuo ganh i caux nyei dorn oc. Ninh aengx nduov wuov caux deix nduov wuov janx, yie mbuo mingh se maaih yietc zungv maaih 11 norm guoqv daaih, fin-saeng maaih 11 norm guoqv daaih, maaih 50 laanh mienh nyei dorngx. Se juangc jienv nyei naaic hoqc deix ndau wuov computer nyei jauv, hoqc computer nyei jauv-sic la'haaix. Fin-saeng hnangv nor se mbuo laengz zingh mienh mbuox, maaih bun mienh muoz yiem naaiv caux mbuo yiem naaiv camv dauh nyei. Dangh nor mbuo mangc gaax haaix dauh caux mbuo liuz nor, liuz nor dangh nqa'haav nor mbuo dangh fin-saeng oix jiez gorn ndau wuov njaaux Ging-Sou wuov nor, maaih ndau wuov maaih dauh heuc Daan Umv, Daan Umv Meix, dangh fin-saeng fiev jienv. Ninh gorngv hnoi ninh mbuox daaih, ninh mv duqv zipv ninh nyei ndau wuov điện thoại lorqc, ninh mv baac ninh se gorngv waac daaih, ninh gorngv ninh sin naaic haiz ndau wuov haaix jangx maaih ga'naaiv hnyouv ga'naaiv gueix jienv ninh sin, haiz kouv haic naaiv haaix nor, zanc-zanc mun. Yie haiz ninh gorngv daaih lauh deix, ninh gorngv maaih norm hnangv daaih jaan njorngh nyei jauv fai hnangv ga'naaiv njorngh nyei jauv fai, ninh gorngv zanc-zanc baeng jienv ninh, gueix jienv ninh, haiz kouv haic nor. Se heuc mbuo daux gaux weic deix ninh, daaih mbuo daux gaux weic deix ninh oc. Mienh muoz aac, laengz zingh oc, laengz zingh. Dangh fin-saeng daux gaux naaiv se laengz zingh duqv mienh muoz naaiv caux mienh muoz jiu tong deix oc, maaih camv dauh nyei. Fin-saeng yaac mangc jienv fin-saeng nyei, fin-saeng koi haic, hnoi koi jienv saah? Yie koi jienv nyei. Hnangv nor dangh yie buatc deix dieh daaih yie doqc deix nduov mbuox liuz nor, nduov fiev nzaangc nor daaih, liuz nor dangh maaih haaix dauh fin-saeng buatc nor fin-saeng aengx tov caux ninh mbuo jiu tong deix oc. Dauh da'yietv dauh naaiv heuc Gauv oc, Gauv Sai Cin. Hnamv daaih yiem Sai Cin naaic, mbuo mienh waac Zanc Mienh oc. Naaiv yiem, hnamv daaih yiem Taiv deic mv bei, yiem Taiv deic mv bei mv dauh nor oc. Mv zeiz naaiv yiem Laauh Guoqv hnamv daaih Janx-Zei Deic-Bung nor, mv maaih Janx-Zei mienh mv bei. Maaih mv bei mbuox deix oc, maaih mv bei mbuox deix, se laengz zingh ninh bun duqv norm hnyouv daaih. Aengx caux dauh Daan Meix bun duqv norm biangh daaih. Aengx caux dauh Tiv Waa Porn Jong Ba'setc Gorn oc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv meih oc. Yie mv hiuv duqv gorngv mv douc qangx naaiv meih nyei hmuangv doic gengh kouv nyei oc, meih kouv nyei, weic zuqc meih m'jangc dorn duqv mingh caux Ziouv yiem mingh. Meih ganh hnangv oc. Liuz naaiv maaih caux meih dorn yiem, nziex caux die maa mbuo fai hnangv nor oc. Meih hiuv duqv kouv nyei oc. Mbuo meih hingh jeiv caux lunx nyei oc, mbuo hingh lunx nyei. Buangh zuqc deix jauv nor tov Tin-Hungh tipv qaqv oc. Aengx caux dauh Paa Viv Ndaa, Jiem Ciang, Jiem Ciang, daaih yiem Taiv deic oc, daaih yiem Taiv deic bun ninh fiev janx-mbuox, fiev janx-mbuox. Aengx caux dauh ndau wuov, dauh gorx ndau wuov heuc, heuc Jiem Li nor, dangh daux gaux weic deix ninh. Jiem Li, ga'naaiv yaac zanc Jiem fai? Wuov, Jiem Fin, Jiem Fin, Jiem Fin, daaih wuov mbuo daux gaux weic ninh. Se laengz zingh ninh gorngv ninh fiev daaih gorngv tov Tin-Hungh tengx i dauh baengh orn nyei oc. Laengz zingh meih fiev daaih, yaac tov Tin-Hungh tengx bun meih duqv zipv baengh orn yaac dingc jienv nyei meih jaiv mun, tov Tin-Hungh tengx oc, tov Tin-Hungh tengx camv. Fin-saeng mangc gaax buatc haaix dauh fai, mangc gaax buatc haaix dauh fai? Maaih camv dauh nyei Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz, dongh wuov longc Janx-Zei nzaangc fiev daaih wuov deix nor, tov zuiz aqv, weic zuqc ndau wuov maiv haih gorngv, maiv zuqc gorngv daaih ndongc haaix yaac daaih mv doix meih mbuo nyei mbuox aqv. Ndau wuov nyei maaih deix nor se haih zieqv duqv mv baac laengz zingh mienh muoz nyei mba'nziu, mienh muoz juix hnamv, juix mba'nziu, juix ndau wuov buoz-ndoqv nyeiz camv haic nyei daaih bun laengz zingh camv oc. Mv dauh Yauh, Lauh Faam, liuz wuov deix Saan Wangc naaiv muangx daaih longc wuov Janx nyei, mv baac ndau wuov nyei longc Janx nyei mbuox Gauv Sai Cin, Li, Li aac, longc hnyouv oc. Longc hnyouv duqv buangh yietc dauh ndau wuov caux yie hoqc Ging-Sou nyei horqc saeng. Saan Wangc mv dauh gorngv liuz aqv. Maaih camv dauh nyei dongh wuov Wuonh Zanc, Wuonh Zanc youz, Wuonh Zanc youz aac. Hnamv jienv taux betv hlaax maaih qangx mbuo aengx buangh. Mv dauh Jiem Fin gorx ninh haaix zanc yaac bieqc daaih caux mbuo yaac wuov juix waac bun Yienc Hendrick oc, dorh hnyouv duqv dorc fai benx muoc, longc hnyouv duqv aengx buangh jiu tong yiem naaiv dienx taaih. Mv duqv gorngv waac, yie mbuo gorngv mbuo haiz nyei, mv baac mbuo gorngv yie mbuo mv haiz mi'aqv. Laengz zingh. Fin saeng naaiv maaih dauh, mv dauh heuc duqv Muangx, Muangx Ciang fai Muangx, zou fai muangx, daaih muangx coux mbuo hingv naaiv beiv fiev daaih mv nangc fiev nzunc nyei yinh waac, fiev mbuo mienh nyei mbuox naaiv aqc duqv mv dien gorngv mv baac ninh นามสกุล heuc เชี่ยวชาญ nor, เชี่ยวชาญ yie naaiv. Sieqv laengz zingh oc. Mv hiuv duqv gorngv meih haaix norm laangc, hiuv duqv gorngv yie buatc meih mbuox, hiuv duqv gorngv meih yiem Taiv deic nyei mienh aqv. Naaiv Taiv deic mienh. Aengx caux dauh Zanc Yunh oc, Zanc Yunh yie naaiv, caux dauh Hungh Zanc Ziu fai yie naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx caux dauh วราพร แดนเทิดไทย yie naaiv bun duqv norm dorv biangh daaih yaac laengz zingh oc. Jangx taux mbuo camv nyei mbuo zanc-zanc fungx nduov wuov biangh la'haaix, mba'nziu la'haaix daaih bun yie mbuo caux yie mbuo jiu tong. Aengx caux dauh naaiv Saan Liemh beiv laac, Saan Liemh ziouc mienh benx gorngv laengz zingh kaeqv caux da'fin, da'fin fin-saeng oc. Tov Ziouv ceix fuqv yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv meih fih hnangv nyei. Aengx caux dauh nduov wuov Manv Mbaan norm beiv, duqv heuc Manv Mbaan norm beiv laac, Jiem Zei mbuox. O, อาจารย์เอกชัย nduov wuov, dauh nduov wuov, yie mbuo heuc อาจารย์เอกชัย kaeqv tim fin-saeng oc, kaeqv tim fin-saeng ninh yiem nduov wuov, ninh yiem Bangc Korn, yiem Bangc Korn jiu-baang fai Bangc Korn laangz wuov. Mbuo heuc Bangc Korn fai Bangc Korn, mbuo heuc Bangc Korn, yiem jiex mbong. Laengz zingh oc, mbuo tov mv buatc meih daaih. Dauh naaiv benx yietc dauh fin-saeng dongh nduov wuov njaaux porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih wuov dauh. Longc hnyouv muonz duqv buatc meih naaiv, jangx taux meih camv diuh mbiungc hnangv nor fai, hlo deix fai yiem mbuo zuangx nduov wuov, jaax mbuo zuangx nduov wuov ga'fei daaih mbuo mienh waac hingv ga'naaiv, daaih heuc ga'fei hnangv oc. Daaih zuotc janx nyei waac heuc ga'fei fai heuc zaah im fai. Ninh yietc dauh zuangx deix ga'naaiv yaac tengx mienh zoux daaih maaih. Gorngv taux mv dauh naaiv fin-saeng, yie zungv jangx taux mbuo nyei mienh muoz, Janx-Zei mienh muoz yiem ndiev Naanh Bung deix. Yiem ndiev Naanh Bung hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh zuangx deix ga'fei camv nyei, zuangx deix wuom-jieqv wuom-im naaiv camv maaic bun Janx. Naaiv ninh mbuo kungx maaic nyim caux maaic biouv hnangv nor hnangv bun Janx hnangv, ninh mbuo mv zoux daaih dapv jienv mbuoqc maaic nyei. Yie mbuo mv bung mienh muoz nor ganh zoux daaih nor, yie mbuo ganh maaih caeng caav, yie mbuo ganh muangx muoc dapv jienv mbuoqc hnangv nor maaic, mbuo ganh duqv deix jaax-zinh. Yie hnamv jienv nyei fin-saeng, mbuo duqv hnangv haaix nor haih tengx ninh mbuo, mbuo mv bung mienh, haaix dauh mbuo mv bung mienh mingh, haaix bung mienh njaaux deix ninh mbuo gauh hiuv deix zoux deix jaax-sic fai nor, ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux duqv nor, ninh mbuo yaac fungx cuotv maaic bun Janx fai cuotv deix norm guoqv yaac gauh maaic duqv zinh nyaanh gauh camv deix. Se mv zeiz nor ninh mbuo maaic nyim maaic deix ga'naaiv naaic, maaic bun Janx, Janx deix mingh zoux deix maaic deix nzunc nyei. Naaiv mbuo ganh haih zoux duqv nyei. Yie hnamv daaih mangc gaax nqa'haav hingv Tin-Hungh haih dorh jauv nor se tov deix fin-saeng. Naaiv Taiv deic nor maaih camv dauh fin-saeng ninh mbuo zoux deix jauv. Ninh mbuo gengh hiuv ninh mbuo maaih jaax-sic hnangv nor haih zoux haih njaaux mbuo zoux. Weic zuqc ndiev Naanh Bung nyei nduov wuov mv deix ga'fei naaiv, mv deix wuom-jieqv wuom-im naaiv, ninh mbuo zuangx daaih buatc gengh yaauc gorx fin-saeng, ninh mbuo zuangx daaih gengh nzueic gengh yaauc gitv gorx, mv baac ninh mbuo hnangv nor maaic bun Janx, ninh tengx Janx hnangv fai mv tengx mbuo mienh nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo za'gengh njiec qaqv zoux gong camv, za'gengh ndortv buonv yaac camv njiec camv nyei, mv baac mbuo hiaangx dauh naaic mbuo maaic naaic mbuo duqv leiz zoqc, mv duqv, zien horpc duqv gauh camv naaic nyei, duqv gauh camv naaic, weic zuqc mbuo njiec qaqv mi'aqv. Mbuo yaac njiec deix buonv liuz nor mbuo ganh tengx. Weic zuqc naaiv mbuo zoux yietc norm nduov wuov, zoux yietc norm domh poux daaih morc nyei ga'naaiv naaic, mv zeiz gorngv mbuo ganh biauv zong nduqc buonc ganh zoux hnangv, naaiv ga'naaiv jaax-sic jaaix nyei, mv baac hnangv gorngv yietc norm laangz nor mbuo longc norm fai i norm zungv gaux mi'aqv, tengx jienv yietc laangz laangz meih mingh dongh nyei haaix dauh mingh longc nyei, mbuo mv zeiz ziangh hnyangx longc douc baav hnangv oc, longc douc baav. Nqoi longc se laengz zingh Tin-Hungh, mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor dorh oc. O, nor se laengz zingh mienh muoz oc, laengz zingh mienh muoz. Hnamv daaih fin-saeng naaiv maaih camv dauh nyei dangh mbuo mv haih doqc mv nzengc se mv baac duqv buatc mbuo nyei mbuox la'haaix, buatc mbuo fungx mba'nziu daaih, fungx gorngv waac daaih camv dauh nyei naaiv, se gengh laengz zingh camv. Hnamv daaih nor, nduov wuov maaih dauh baav nor, dongh nor aqv gu'uv baav naaic nduov wuov haiz mbuo naaic, yie haiz buoz-zaux sietv gorngv haiz mborqv mangc haiz mborqv mv cuotv nzaangc naaic. Dingc nyei aqv gu'uv mbuo nyei. Yie naaiv dienx taaih mv zeiz daan mienh lunx baan, yie buatc deix naaiv maaih deix hnyangx-jeiv baan naaic gengh gan duqv nyouh deix nyei, gan duqv nyouh nyei. Gengh haiz mborqv yaac mv haih mborqv, haiz ninh ganh haiz qiex jiez nzunc dauh baav naaic haiz buatc fun nor fatv deix naaiv, cunv norm fon bun ninh fun mborqv i ziex norm nzaangc. Fingx huov gox mbuo nyei oc, fingx huov gox mbuo nyei, laengz zingh camv. Haiz gengh maaih ziex baeqv norm mbuox mbuo doqc mv taux lorqc, gorngv kaav maaih camv gauh doqc mv taux. Tov mienh muoz guangc zuiz bun. Se mv baac mbuo se duqv doqc ninh mbuo nyei, buatc ninh mbuo nyei nzengc hnangv. Jang fin-saeng gorngv dongh wuov yienc Henrik wuov, duqv benx dorc benx muoc mv bei lorqc, hnangv daaih benx muoc mv bei lorqc. Yie naaiv, yie buatc meih nyei nzaaux meih fiev daaih ndaauv nyei, buatc nyei oc, fiev daaih ndaauv nyei, buatc nyei. Mienh caux tauv oc, Feix oc, Feix Ma'ti^gaa oc, naaiv Feix Ma'ti^gaa se wuov daaih fin-saeng, yie liemh zeih hluqv mv deix fin-saeng nyei wuov, 27 dorn oc, ninh yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh, ninh maaih cong-mengh nyei mienh se laengz zingh Tin-Hungh. Maaih ziex dauh janx-zei mienh muoz yie naaiv, se caux daaih An oc, An Saeqv Deix, caux daaih Feix Nyaanh, Dangc Feix Nyaanh, dauh Meix Giv Saeqv Jaax oc, yie naaiv Janx-Taiv deic, duqv yiem Janx-Laauv mv bei oc, ninh gorngv สวัสดีค่ะ nor. Se laengz zingh oc, laengz zingh caux. Oc, mv tauv Zioux Zou ninh fiev daaih ndaauv nyei, fin-saeng buatc nyei fai? Yauh Ziou, Yauh Ziou, Yauh Ziou. Yie fun ninh gorngv tov tengx yie mbuo daux gaux weic deix yie fun mbuo hmuangv doic oc. Yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv hmuangv doic oc. Ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh hmuangv doic. Daaih yie mbuo daux gaux oc, daaih fin-saeng daux gaux mv daaih heuc Yauh Ziou oc, buangh deix wuov, yie wuov hmuangv doic seix hnyouv nyei sic. Hnamv daaih mv zuqc naaic ndo mbu'ziex kaav haaix deix jauv, tov Tin-Hungh hiuv nyei, tov Tin-Hungh tengx. A'hneiv buatc wuov, buatc faix, faix ndau wuov nyei, Nien nyei, Nien sieqv dorn. Yaac aengx jangx wuov gorx-kaeqv gorngv taux wuov kaeqv, kaeqv aac, longc hnyouv duqv kaeqv tim wuov. Longc hnyouv duqv ndau wuov, haiz fienx gorngv maaih buonc kaeqv caux jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Wuov hnyangx wuov dienx taaih mingh buangh jiu-baang yiem Taiv deic wuov, yaac duqv buangh, buatc ninh benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh haic, yaac siev jeiv weic kuv fienx nyei gong, siev jeiv weic Tin-Hungh nyei gong. A'hneiv duqv buangh kaeqv benx yietc dauh ndau wuov wuonv nyei, maaih lamh hnamv nyei, mbuo lingh wuonh nyei doic yiem Taiv deic. Ndau wuov fin-saeng, ndau wuov kaeqv tim fin-saeng naaic, ninh nyei gorngv waac naaic, ninh qiex kuv muangx haic, ninh qiex njaaux haic. Jai muangx jai yaac njormh, aapv muangx aapv yaac njormh, dungx muangx ngongh muangx yaac njormh nzengc. Se gorngv mienh muoz, mbuo hnangv nor gorngv se dauh mienh muoz haaix dauh bueix mv njormh nor, gunv binc koi ndau wuov, ndau wuov porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih wuov oc. Aav zanc mbuo muangx nor mbuo njormh. Yie haiz kaeqv gorngv duqv longx nyei. Ninh nyei qiex yaac njang nyei. Yaac hiuv duqv Ging-Sou ndo. Gorngv waac kuv muangx nyei. Ninh gorngv, yie mbuo mv bung nor gorngv waac hnangv gorngv, gorngv daaih haiz muangx haiz kuh yiem nzengc nor, haiz orn njormh. Yietv zin kuh yiem nor, haiz norm kuh yiem, zin kuh yiem nor, orn njormh nyei. Jai ceix daaih muangx ngongh dungx hiuv muangx njormh nzengc nor, haaix dauh bueix mv njormh nor gunv binc muangx. Hnangv nor se, naaiv mbuo se longc deix ziangh hoc mbuo naaiv ndaangc liuz nor se, laengz zingh mienh muoz oc, mbuo fiev daaih mbuo mborqv hnyouv daaih bun hnyouv qaqv yie mbuo yiem naaiv. Ih zanc naaiv buatc maaih 120 lengh dauh yiem naaiv, laengz zingh camv. Hnangv nor, taux ziangh hoc fin-saeng, tov fin-saeng tengx daux gaux, ziangh hoc dauh ndau wuov Daan Uv Meix aengx caux dauh, qiex jiang dauh Yauh Ziou oc, Yauh Ziou. Yauh Ziou daux gaux weic deix ninh hmuangv doic aengx caux dauh Jiem Li, yie kuv kungx la'kuqv ninh mbuox, fin-saeng jangx duqv ninh mbuox, Jiem Li, Jiem Fin, Jiem Fin gorx, Jiem Fin gorx, gengh tov zuiz meih aqv. Zien-zien naaic mbuox naaiv yiem jienv ndortv nzengc meih hnangv lorqc, mv baac yietv gong naaiv, zien-zien naaic yie naaic, fin-saeng m'zing buatc nzaangc naaic yie gauh jangx. Liuz naaiv waac bienh normh naaic gauh mv nangc jangx aqv. Haaix nyungc ga'naaiv yie yietc dauh nor nzengc-nzengc m'zing buatc liuz nor, o, gauh jangx, jangx jienv loh, jangx jienv aqv. Se gorngv mienh gorngv bienh normh nor, hnangv mienh gorngv bieqc mv bung cuotv mv bung mingh nyei. Yie naaiv benx yietc dauh daaih hnangv naaic nor. Se gorngv m'zing buatc nor, buatc nzaangc la'haaix, buatc mbuox la'haaix nor, o, gengh gauh jangx deix. Yie hoqc computer jauv nzengc-nzengc daaih nungh m'zing hoqc gauh camv deix, nungh normh hoqc nyei se daaih, hoqc nungh m'zing hoqc gauh camv deix nungh normh hoqc. Hnangv naaiv daux gaux weic deix maaih buo dauh, haaix dauh mienh muoz maaih haaix dauh fai qiemx zuqc hnyouv daux gaux nor fiev daaih, daaih yie buatc nor yie nqa'haav daaih yie mbuo oix dorng wuov aengx tengx daux gaux nqa'haav laaix naaiv. Laengz zingh buatc wuov Cun Waac Youz, Cun Waac Youz yietc dauh zoux gengh hnamv Tin-Hungh haic. Ninh yaac maaih buonc duqv fu-sux Ziouv nyei gong camv gau. Yiem naaiv maaih wuov Zeuz Wuonh Cing, mv gaengh hiuv duqv dauh mv baac longc hnyouv duqv buangh meih mbuo oc. Hnangv naaiv mbuo maaih deix duqv fungx waac, duqv fungx nzaangc daaih, yie mbuo duqv zipv. Maaih deix fungx daaih mv baac yie mbuo mv duqv zipv, tov guangc zuiz bun. Mbuo ih zanc mbuo oix gapv hnyouv daux gaux nyei ziangh hoc, dongh maaih zeqc naanc fai dongh maaih baengc hoic wuov deix, gunv zorqv meih mbuo nyei buoz maanz jienv meih mbuo muonh nyei dorngx. Mbuo ei ndau wuov Yaagorpc Ging-Sou 15 zaang, mbuo 15, 16 yiemc mbuo oix juangc jienv longc sienx fim yiem mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Tin-Hungh, yie mbuo taaih yie mbuo nyei Tin-Hungh, yie mbuo bangc yie mbuo nyei Tin-Hungh, kaux yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh maiv goiv yienc. Tin-Hungh laengz nyei waac meih gengh ei jienv wuov zoux. Yie mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc yie mbuo tov Ziouv, Ziouv yaac haiz. Maaih qangx Ziouv yaac dau yie mbuo wuov norm zanc, maaih qangx Ziouv Tin-Hungh dau yie mbuo, mv baac mv zeiz wuov norm ziangh hoc. Nqa'haav hingv Tin-Hungh ei meih nyei ziangh hoc dau yaac maaih. Mv gunv hnangv haaix, mv gunv hnangv haaix, Ziouv aac, yie mbuo sienx hnyouv, yie mbuo sienx dingc gorngv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, meih nyei hnamv bun yie mbuo, meih maiv tiuv, meih maiv goiv yienc, meih maiv tuix. Yie mbuo baamh mienh hnyouv mbungh mbienv hnangv, yie mbuo baamh mienh haih tiuv yie mbuo hnamv nyei jauv, haih tiuv yie mbuo laengz nyei ngaengc waac hnangv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh gengh yietc liuz ziepc zuoqv haic, maiv goiv yienc. Zaangc Diex, norm ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn juangc jienv taan taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo mv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc cong-mengh haih njaaux haih bun ganh dauh. Yie mbuo duqv zipv daaih nyei, yie mbuo juangc jienv mbuox bun mienh duqv hiuv hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Ih muonz gorx-kaeqv caux yie, aa lai yaac maaih deix gong mv duqv bieqc daaih caux yie mbuo yiem naaiv. Tov Tin-Hungh yaac tipv qaqv lai dorh jienv ninh zoux nyei gong haih mingh deic, tengx jienv gorx-kaeqv caux yie. Ih muonz yie mbuo taan nyei waac cuotv daaih benx maaih lamh longc nyei, tengx duqv muangx nyei mienh haih duqv zipv zien leiz yiem Ziouv daaih oc. Tov Ziouv ganh longc yie mbuo i dauh benx Ziouv nyei jaa-sic, benx Ziouv nyei bou, douc Ziouv nyei waac hnangv. Dongh muangx nyei mienh, Zaangc Diex Tin-Hungh, maaih deix gengh kouv yiem sin, maaih deix kouv yiem hnyouv, maaih deix kouv yiem lingh wuonh. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh gengh mau haic. Yie mbuo zanc-zanc qiemx zuqc meih, cuotv liuz bangc meih, kaux meih, yie mbuo yiem mv norm seix zaangc gengh mv haih yiem mv jiex aqv. Maaih ziex nyungc benx cuotv daaih hoic yie mbuo, zoux bun yie mbuo tuix bouc, zoux bun yie mbuo kouv, zoux bun yie mbuo mau, zoux bun yie mbuo ndortv hnyouv. Mv baac yie mbuo maaih lamh kaux nyei dorngx se yiem Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh mv norm ziangh hoc tengx jienv daan Uv Meix, Ziouv Tin-Hungh aac, ninh buangh nyei jauv maaih ninh haiz nyei buonv-sin nyei baengc, maaih gaeng yiem ninh nyei buonv-sin, maaih gaeng gongx yiem gu'nyuoz ninh nyei sin zaangc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv haih benx nziaamv-saqv nyei jauv, haih benx jaan, haih benx orv nyei baengc, fai haih benx seix hnyouv nyei sic, weic zuqc yie mbuo nyei win-wangv zanc-zanc oix lorz ziex nyungc za'eix daaih zoux hoic yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh dengv Yesu nyei mbuox hatc jienv mv deix baengc, hatc jienv mv deix za'eix, hatc jienv mv deix seix hnyouv nyei sic bun taux Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv. Mv daan Uv Meix hnangv, mv baac maaih ziex dauh dongh buangh zuqc hnangv nor wuov deix, bun ninh mbuo haih duqv hingh jiex. Se gorngv benx hmuangx nyei qaqv, benx Saadaan, benx mienv nyei za'eix nor, yie mbuo bangc Yesu nyei mbuox, yie mbuo kaux Yesu nyei mbuox, dengv Yesu nyei mbuox, dongh hingh jiex maaih qaqv maaih lingc nyei mbuox, hatc jienv meih mbuo, mv bun meih mbuo daaih nyauv taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv bun mbuo nyauv taux Tin-Hungh nyei baeqc fingx oc. Caux liuz naaic aengx dongh maaih hmuangv doic maaih la'nyauv nyei sic, hmuangv doic maaih fih-nzaeng fih-caengx nyei jauv fai maaih mv horpc doic nyei jauv, o Ziouv aac, gengh camv haic. Mbuo gengh oix zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh, kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc nyei, Ziouv nyei waac yaac laengz jienv bun yie mbuo yiem Ging-Sou ziex norm dorngx, lengc jeiv nyei yiem Yaagorpc 5 zaang. Yie mbuo maaih baengc nyei ziangh hoc yie mbuo juangc jienv daux gaux. Da'faanh yie mbuo nyei sienx fim yiem dingc mv mbungh mbienv, yie mbuo tov nyei ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh yaac oix dau yie mbuo daux gaux waac. yie mbuo maaih nyei baengc, Ziouv yaac oix guangc yie mbuo nyei baengc, yaac oix zorc yie mbuo nyei baengc, dongh yie mbuo maaih nyei zuiz, Tin-Hungh yaac oix guangc bun. Ziouv aac, hnangv naaic yie mbuo gengh tov yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih, yie mbuo yaac sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh haiz yie mbuo nyei daux gaux waac mi'aqv. Tov juix yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ganh beu goux beu torngv jienv Ziouv nyei naamh nyouz. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Bun ziangh hoc fin-saeng, fin-saeng dorh Ging-Sou bun yie mbuo. Fin-saeng ganh nzamc teix deix waac taux haaix norm hoc-dauh, dongh jiex daaih haaix norm hoc-dauh fai fin-saeng ganh nzamc taux deix maah. Duqv nyei, nor yie daaih, fin-saeng share fai? Nor yie share oc. Ndau wuov ih muonz benx da'faam nzunc, da'faam kang gorngv taux hnyouv gaengh, dongh wuov mbuo baamh mienh haih koi hnyouv bun nyungc baav fai camv nyungc bieqc daaih gunv mbuo. Ndau wuov nyei, naaiv se benx da'faam kang hnyouv gaengh, da'faam nyungc hnyouv gaengh dongh yiem ga'nyiec nyei jauv haih bieqc daaih la'nyauv taux gu'nyuoz nyei hnyouv fai gu'nyuoz nyei buonc. Se benx da'faam kang, da'faam kang nor mbuo gorngv taux Saadaan gunv. O, tov zuiz, mborqv dorngc zaangc mi'aqv ndau wuov. Saadaan gunv zuqc nyei buonc. Hnangv naaic mbuo jiex daaih wuov, yie duqv dorh mbuo mangc taux gorngv ndaangc mbuo oix juangc jienv mangc taux siec diuh hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Yie oix dorh mbuo mangc taux zuiz nyei gaengh ndaangc, tengx mbuo bieqc hnyouv ndaangc mbuo hnangv haaix nor haih zaangv wuonv mbuo nyei hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Nor mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv haaix nyungc haih zoux bun ndiouh hei njiec, haih zoux bun ndiouh mbaang njiec, waaic njiec. Weic hnangv nor cingx daaih dorh mbuo mangc taux mv deix biaa nyungc zuiz nyei gaengh. Da'yietv mbuo mangc taux zuiz nyei buonv. Jiex daaih mbuo mangc taux aapv eix. I norm leiz-baaix nyei dorngx yie dorh mbuo mangc taux aapv eix yiem mbuo nyei hnyouv, aapv eix yiem seix zaangc. Mbuo hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex ninh. Yietc nyungc hnamv daaih mienh muoz jangx duqv yie bun nyei za'eix se, se gorngv buangh zuqc aapv eix nyei ziangh hoc, mbuo haih simv nor, haaix nyungc mbuo haih simv, horpc zuqc simv, mbuo oix zuqc simv. Dongh haaix nyungc wuov mbuo simv mv duqv, mbuo buangh jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc borngz, oix zuqc caux ninh doix-dekc. Dongh haih simv nyei dorngx simv, mv haih simv nyei qangx wuov mbuo oix zuqc caux ninh doix-dekc. Weic zuqc mbuo Giduc mienh se benx hingh jiex nyei mienh, mbuo mv zeiz suei nyei mienh. Ih muonz mbuo oix daaih mangc taux da'faam dauh gaengh se Saadaan gunv. Saadaan gunv nyei qaqv, Saadaan gunv nyei za'eix. Jiex mingh i norm leiz-baaix borqv jienv mbuo mangc taux da'feix kang se mbuo ganh nyei hnyouv, baamh mienh ganh nyei hnyouv. Da'hmz kang mbuo oix mangc taux se hoqc hiuv peux fai dorngc, hoqc hiuv nyei jauv peux fai hoqc hiuv nyei jauv dorngc. Yie mbuo ih muonz mbuo mangc taux da'faam mv kang oc. Da'faam mv kang mbuo gorngv taux Saadaan gunv, Saadaan zoux nyei gong. Maiv haih mangc mv muonc lorqc, weic zuqc mbuo njaaux nyei naaiv mbuo longc 20 lengh buon, 30 buon nyei dorngx, ndaauv haic taux duqv 40 buon nyei dorngx hnangv. Yietc norm houx-dauh naaiv aengx maaih muonc gau, aengx maaih ziex kang ziex kang nyei, mv haih duqv gorngv duqv nzengc. Naaiv se gorngv deix beih, gorngv deix qorng-zeiv bun mbuo juangc jienv mangc. Saadaan caux mienv se mv zeiz mbuo oix simv, mv zeiz mbuo oix haih leih duqv ndutv ninh mbuo. Mbuo mv haih biaux maiv ndutv Saadaan. Mbuo mv haih biaux mv ndutv mienv. Saadaan mienv daaih yiem buangv norm baamh gen mi'aqv. Mbuo beiv hnangv mbuo yiem yietc norm deic-bung, maaih ziex nyungc mienh, ziex fingx mienh caux mbuo yiem jienv. Liuz mbuo maiv oix naaic deix mienh, maiv oix naaic fingx mienh, maiv oix naaic guanh mienh. ndau wuov nyei mingh mbuox hungh jaa mietc nzengc ninh mbuo. Mbuo mv haih hnangv naaic zoux mv duqv, weic zuqc mv gaengh horpc qangx, mv gaengh horpc ziangh hoc. Nor hungh jaa yaac ndau wuov nyei maaih leiz gunv jienv, hungh jaa yaac mv haih la'guaih mingh. Mv gunv mbuo mv oix wuov fingx mienh, maiv oix wuov nyungc mienh liuz ziouc mingh mietc ninh mbuo, mv baac yaac mv haih hnangv nor zoux. Saadaan nyei gong, Saadaan mienv yiem buangv norm baamh gen weic zuqc ninh mbuo, mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei lorqc, duqv juangc jienv gorngv jiex daaih, ninh mbuo yiem norm baamh gen ndaangc mbuo. Tin-Hungh zeix ninh mbuo ndaangc, ninh mbuo yiem ndaangc mbuo. Liuz aeqv, zuqc zunc cuotv yiem tin-dorngh njiec baamh gen daaih. Saadaan mienv daaih yiem naaiv norm lungh ndiev baamh gen buangv nzengc mi'aqv. Mbuo maiv haih biaux mv ndutv ninh mbuo. Ninh mbuo daaih caux mbuo yiem jienv nyei. Mbuo oix yaac ninh mbuo daaih caux mbuo yiem, mbuo maiv oix ninh mbuo daaih caux mbuo yiem jienv nyei. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei win-wangv, dongh haaix nyungc win-wangv. Mbuo ndau wuov hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv liuz aeqv, zorng-mbenc mbuo ganh, taux mbuo buangh nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor liuc leiz. Nor mbuo mangc deix Ging-Sou gorngv taux Saadaan caux mienv se benx gorngv-baeqc nyei die. Mbuo buatc naaiv mbuox Saadaan caux mienv. Saadaan se benx mienv nyei hungh, mienv nyei bieiv wuov dauh. Mienv se daaih yietc zungv yiem tin-dorngh ndortv njiec nyei fin-mienh hnangv. Yo^han da'8 zaang 44 yiemc mbuox mbuo gorngv, meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Naaiv gorngv taux dongh wuov mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc nor, mbuo mienv daaih benx mbuo nyei hungh, mienv daaih benx mbuo nyei buoqc zaangc nyei zienh. Mbuo daaih ei jienv mv deix Ging-Sou nyei waac zuangv jienv taux mbuo duqv njoux, taux Tin-Hungh duqv fioux mbuo, zipv mbuo benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv liuz wuov nzunc Tin-Hungh cingx daaih benx mbuo nyei die. Mbuo mouz laanh mienh yiem norm baamh gen cuotv seix zien daaih zuqc Saadaan gunv mbuo fai muangx Saadaan gunv mbuo taux mbuo duqv bungx nqoi yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Yiem gorn wuov ninh daaih daix mienh, naaiv se benx mienv nyei gong. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Mbuo nyei baamh gen nyei lingh wuonh nyei die gauh camv daaih benx mienv nyei gong. Yiem gorn wuov ninh daaih daix mienh, mbuo gengh buatc hnangv naaic, mbuo gengh buatc mienv nyei gong kungx lorz Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv zoux waaic, lengc jeiv nyei mbuo baamh mienh. Ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz. Naaiv mbuo buatc Saadaan nyei gong, Saadaan daaih hnangv nor maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx m'daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Hnangv nor mbuo buatc yaac hiuv duqv Ging-Sou njaaux mbuo ziex norm dorngx gorngv taux mienv nyei gong, Saadaan nyei gong. Da'yietv ninh benx gorngv-baeqc hungh. Saadaan se benx gorngv-baeqc hungh. Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv? Mbuo mangc ndau wuov yiem Loz Ging-Sou, yiem Siang Ging-Sou camv gau, Saadaan benx gorngv-baeqc nyei hungh, gengh zuqc haic. Yiem tin-dorngh ninh nduov fin-mienh, buoqc zaangc ninh div jiex Tin-Hungh. Hnangv naaic gorngv-baeqc nyei hnyouv, gorngv-baeqc nyei nzuih, gorngv-baeqc nyei qiex, gorngv-baeqc nyei eix leiz, gorngv-baeqc nyei fiem-fingx, aengx daaih butv yiem Saadaan yiem tin-dorngh. Weic naaic cingx daaih zuqc zunc cuotv tin-dorngh njiec baamh gen daaih. Liuz mbuo yaac aengx buatc ninh borqv jienv ninh nyei gong gorngv-baeqc jienv mingh. Gorngv-baeqc nduov haaix dauh? Gorngv-baeqc nduov daauh doix mienh Tin-Hungh zeix daaih, Aa^ndam caux Haawaa. Yiem naaic aengx gorngv-baeqc jienv gorngv-baeqc jienv mingh, ndau wuov daauh dauh mienh zuqc daix daic yiem baamh gen se Aa^ndam Haawaa nyei, ninh mbuo i hmuangv nyei dorn. Kaa^in daix ninh nyei youz, Aa^mben, weic Saadaan zoux bun Kaa^in maaih im nyei hnyouv, daaih gorngv-baeqc nduov Kaa^in. Kaa^in cingx daaih nzorng ninh nyei youz, daix ninh nyei youz. Hnangv naaic, gorngv-baeqc nyei jauv daaih butv yiem Saadaan yiem mienv zoux nyei gong yiem tin-dorngh njiec taux E^nden Huingx, yiem E^nden Huingx cuotv daaih aengx gorngv-baeqc jienv taux ih zanc. Aengx gorngv njang hnoi ninh yaac aengx gorngv-baeqc jienv mingh, aengx borqv jienv mingh taux Ziouv Yesu zorqv ninh ndoh jienv zoi njiec douz-koiv wuov norm ziangh hoc gorngv-baeqc nyei jauv cingx daaih dingh. Hnangv naaic mbuo yiem norm baamh gen mbu'ziex hnyangx, mbuo haih ziangh duqv ndongc haaix ndaauv, mbuo daaih zuqc mv dauh gorngv-baeqc nyei die gunv jienv mbuo, weic zuqc Saadaan mienv hnangv yie gorngv nor, daaih yiem jienv norm baamh gen nyei. Ninh mbuo faaux faaux njiec njiec, hnoi-hnoi muonz-muonz jiex mingh jiex daaih faaux faaux njiec njiec. Faaux se yiem naaiv baamh gen faaux gu'nguaaic tin-dorngh mingh gox Tin-Hungh taux mbuo baamh mienh zoux nyei zuiz. Mbuo yaac aengx buatc Da'yietv Bide da'5 zaang da'8 yiemc, duqv mbuox mbuo beiv mangc taux Saadaan se sienh. Ging-Sou gengh maaih ziex norm dorngx oix njaaux mbuo, oix fingv mbuo, mv baac mbuo mv haih bieqc hnyouv. Liuz Ging-Sou cingx daaih dorh nyungc baav Tin-Hungh zeix daaih nyei saeng-kuv fai ga'naaiv beiv bun mbuo baamh mienh hngongx haic nyei nqorngv-famv haih bieqc hnyouv. Hnangv naaic Ging-Sou dorh ndo wuov sienh daaih beiv taux Saadaan. Da'yietv Bide da'5 zaang da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor, njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Mbuo mangc mv deix, mangc mv yiemc Ging-Sou zungv maaih eix leiz camv gau, camv gau yiem mv yiemc Ging-Sou. Jiez gorn nyei waac, oix zuqc ging hnyouv. Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Mbuo ih jaax hnoi nyei mienh maaih camv haic sienx Tin-Hungh daaih, za'naaic la'kuqv mi'aqv, mv ging hnyouv aqv. Weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc yiem naaiv norm seix zaangc benx cuotv daaih zoux bun mbuo mingh zorqv mbuo nyei hnyouv mingh zunv ganh nyungc, zorqv mbuo nyei m'zing mingh mangc ganh nyungc, ndo wuov baamh gen nyei zinh zoih, baamh gen nyei nzueic, baamh gen nyei nauc nyitc, ziex nyungc benx cuotv daaih yuoqc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo za'naaic kungx mingh zunc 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 zunc, lorz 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 duqv daaih njien-youh nyei a'hneiv nyei longc, za'naaic bungx lorz maiv ging hnyouv maiv mbungh jienv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc hnoi-hnoi muonz-muonz zuqc Saadaan la'nyauv mbuo, zuqc mienv gunv mbuo, zoux hoic mbuo. Sienx Tin-Hungh daaih bungx nqoi mi'aqv loh, njien-youh mi'aqv. Mienv mv daaih hoic mbuo, mienv mv gunv mbuo, njien-youh nyei yiem, bungx lorz, bungx lorz, bungx lorz, maiv ging hnyouv maiv mbungh jienv. Saadaan hnangv sienh nor, haaix zanc ndo wuov ngaatc mbuo, zoux haeqv mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei win-wangv dongh naaiv, meih mbuo nyei win-wangv se haaix dauh? Mienv nyei hungh. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv yiem norm seix zaangc maaih ziex nzunc hmuangv doic, i hmuangv domh mienh fu'jueiv, maaih fih nzaeng fih caengx, mbuo benx win-wangv bun doic fai? Maiv zeiz. Mbuo nyei win-wangv, zien-zien mbuo nyei win-wangv se mienv, Saadaan. Aeqv, ninh nduov mbuo zoux bun mbuo maaih maiv buangv hnyouv, maaih nipc win maaih jaauv win nyei jauv zoux bun mbuo cingx daaih maaih fih nzaeng fih caengx. Hitv deix dangh mbuo aengx gorngv muonc yiem naaiv mingh. Ninh aengx hinc ninh nyei fangx zeiv hnangv haaix nor? Ninh se hnangv sienh nor. Sienh bun cing gorngv ninh maaih qaqv haic, ninh maaih ndo wuov lingc haic, ninh yaac guv guaix haic. Mbuo baamh mienh baac pou-tong mbuo mv haih hingh jiex Saadaan lorqc, maiv haih lorqc. Weic zuqc ninh gauh guai mbuo, ninh gauh henv mbuo, ninh maaih lingc gauh camv mbuo. Mbuo mangc mv buatc ninh, ninh mangc duqv buatc mbuo. Ninh oix zoux bun mbuo hnangv haaix nor yaac duqv, oix gox mbuo nyei jaang, oix lungh muonz zanc bueix njormh, oix daaih ndo wuov nqamv mbuo nyei zaux yaac duqv, oix bouh mbuo yaac duqv, oix niouv mbuo nyei m'normh yaac duqv. Ninh oix zoux haaix nor yaac duqv, ninh buatc mbuo, mbuo mv buatc ninh. Ndo wuov ninh hluo duqv taux mbuo, mbuo hluo mv taux ninh. Nduqc nyungc mbuo haih hingh duqv jiex se mv zeiz bangc baamh mienh nyei za'eix, bangc baamh mienh nyei qaqv fai baamh mienh nyei haaix nyungc cong-mengh. Mv baac oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei waac, bangc kaux Ging-Sou nyei waac. Ninh nyei gong hnangv nor zoux, ninh nyei gong njunh mingh njunh daaih, saau laangh horngc, bieqc mienh nyei biauv, bieqc mienh nyei leiz-baaix dorngh, bieqc mienh nyei mungv, bieqc mienh nyei saengv mingh la'nyauv mienh, zoux bun lungh ndiev mienh lunc. Yiem naaiv mbuo buatc ndau wuov Saadaan gunv zuqc fai gunv jienv, dongh wuov mbuo haaix dauh bun Saadaan gunv jienv fai gunv zuqc nyei hnyouv nor, mbuo nyei hnyouv gaengh naaic m'daaih bun Saadaan bieqc bieqc zuqc cuotv aqv. Maaih qangx aeqv, mbuo za'naaic mv jangx guon mbuo nyei ndau wuov hnyouv gaengh, bun ziex nyungc bieqc daaih nyauv mbuo, bun ziex nyungc bieqc daaih zoux hoic mbuo. Ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh mienh, yietc zei njien-youh orn-lorqc wuov deix, yietc zei maaih nyanc maaih hopv kuh yiem kuh nyanc wuov deix, gauh ndau wuov bungx lorz taux maiv ging jienv hnyouv, maiv guon jienv mbuo nyei hnyouv gaengh, aeqv, zorqv hnyouv gaengh koi nqoi huaanh huaanv wuov, haaix zanc Saadaan oix bieqc bieqc cuotv cuotv yaac duqv bieqc daaih nyauv mbuo gunv mbuo. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv yiem mv norm ndau wuov baamh gen, yiem mv norm lungh ndiev se benx Saadaan gunv jienv nyei qangx, benx Saadaan gunv. Mbuo yaac haih buatc yiem Yaagorpc 4 zaang 7 yiemc, Yo^han 8 zaang 44, 2 Ko^lin^to 4 zaang 4 yiemc, E^fe^so 6 zaang 12 yiemc, Laauc Yaangh 12 zaang 9 mingh taux 13 yiemc, 12 yiemc, maaih camv gau ziex norm dorngx bun mbuo buatc taux gorngv Saadaan yiem lungh ndiev lauh haic aqv, gauh lauh mbuo baamh mienh yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih nyei ziangh hoc, saauv jienv hnyangx-jeiv daaih, mbuo mv maaih haaix dauh ziangh duqv ndongc naaic lauh. Mv baac Saadaan mv maaih hnyangx-jeiv oc. Saadaan mienv mv maaih hnyangx-jeiv. Zuov taux Tin-Hungh dingc nyei ziangh hoc aeqv, dongh norm ziangh hoc ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv nzengc, ninh mbuo ziangh yiem seix zaangc nyei ziangh hoc nzengc. Ninh mbuo, Tin-Hungh dorh ninh mbuo mingh dingc zuiz yiem deic nyuoqc, oix dingc ndongc haaix lauh, oix wuonx ndongc haaix lauh, oix hnangv haaix nor liuc leiz ninh mbuo, naaic benx Tin-Hungh nyei za'eix, benx Tin-Hungh nyei qaqv, benx Tin-Hungh ganh dingc zoux hnangv. Mbuo baamh mienh mv haih zoux yietc nyungc, mbuo yaac mv haih mbuox Tin-Hungh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic zuqc Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo nyei za'eix, mbuo nyei za'eix yaac mv maaih haaix nyungc lamh longc bun Ziouv Tin-Hungh. Saadaan hiuv duqv baamh mienh nyei hnyouv oix caux mau nyei dorngx longx haic. Saadaan gengh bieqc hnyouv mbuo baamh mienh haaix norm, haaix nyungc mbuo zoux duqv longx, haaix nyungc mbuo zoux duqv liouc, haaix nyungc mbuo zoux duqv wangc, haaix nyungc mbuo zoux duqv mingh deic, ninh hiuv duqv. Haaix nyungc mbuo mau, ninh dorh haaix nyungc daaih yuoqc mbuo, dorh haaix nyungc daaih nduov zuqc mbuo. Haaix zanc mbuo jaang nqaatv, ninh dorh haaix nyungc wuom daaih yuoqc mbuo, bun mbuo ngorc oix hopv wuov nyungc wuom. Haaix zanc mbuo hnyouv sie, ninh hiuv duqv gorngv mbuo cei oix nyanc haaix nyungc ga'naaiv, ninh dorh wuov nyungc daaih yuoqc mbuo. Naaiv yie se gorngv benx waac-beiv hnangv lorqc. Ndo wuov nyei gauh camv se mv zeiz za'gengh benx wuom hopv, mv zeiz gengh benx nyanc hopv, mv baac benx lingh wuonh nyei jaax, benx mbuo nyei hnyouv nyei sic. Saadaan zoux nyei gong se gauh camv benx hnyouv caux nqorngv-famv nyei sic. Saadaan yietc liuz maiv mbuoqc qiex bun Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan gengh maiv mbuoqc qiex bun Tin-Hungh yietc deix, weic zuqc zuqc zunc cuotv yiem njien-youh orn-lorqc baengh orn nauz nyitc gengh longx haic njang-laangc haic nyei dorngx yiem tin-dorngh guoqv, zuqc zunc cuotv mingh zoux bun Saadaan gengh maiv mbuoqc qiex yietc deix bun Tin-Hungh. Aeqv, weic ninh maiv haih hingh jiex zeix ninh daaih wuov dauh. Hnangv nor ninh cingx daaih dorh mbuo lungh ndiev mienh daaih fiu ga'qiex, dorh meih dorh yie daaih fiu ga'qiex, dorh mbuo nyei hmuangv doic daaih zoux bun mbuo maaih fih-nzaeng fih-caengx liuz aeqv, mbuo za'naaic zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo laanh qiex jiez laanh, mbuo maiv a'hneiv laanh. Liuz gorngv mbuo maiv a'hneiv doic mingh, maaih ziex dauh mbuo yaac mv haih a'hneiv Tin-Hungh. Ih hmuangv maiv nzaeng, ih hmuangv nzaeng jienv jaax, hmuangv doic nzaeng jienv jaax nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc naaic meih gorngv meih hnamv Tin-Hungh nyei fai? Maiv haih gorngv lorqc. Ga'qiex butv buangv nzengc mi'aqv. Ga'qiex butv buangv nzengc mingh liuz aeqv, mbuo zoux nyei mbuo gorngv nyei norm ziangh hoc naaic daaih ndo wuov nyei ga'qiex aapv eix gunv nzengc mbuo mi'aqv. Naaiv se benx Saadaan oix haic caux ninh zoux duqv liouc haic nyei gong yiem mv norm baamh gen. Saadaan dorh baamh mienh daaih fiu ga'qiex weic ninh nzorng Tin-Hungh, weic ninh qiex jiez Tin-Hungh, maiv ndo wuov noic mv duqv Tin-Hungh zunc ninh cuotv kuh yiem nyei dorngx. Mv daan naaic hnangv, nqa'haav hingv yaac oix dorh ninh mingh dingc zuiz hniev-hniev nyei. Ninh gengh maiv mbuoqc qiex lorqc. Mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem jienv wuov norm mungv, yiem jienv wuov norm deic-bung, mv lauh aqv, ndau wuov hungh jaa oix dorh mbuo mingh dingc zuiz hniev-hniev nyei. Hungh jaa oix dorh mbuo mingh hoic kouv-kouv nyei weic mbuo ziangh seix zaangc nyei jauv. Mbuo a'hneiv wuov deix hungh jaa nyei fai? Mbuo a'hneiv wuov norm guoqv zaangc nyei hungh jaa, wuov guanh mienh nyei fai? Maiv a'hneiv. Mbuo, weic mbuo maiv haih ndau wuov nyei noic mv duqv ninh daaih liuz, mbuo dorh ganh nyungc daaih fiuv ga'qiex. Saadaan zoux nyei gong hnangv nor aqv, dorh mbuo baamh mienh daaih, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh fiuv ga'qiex. Saadaan maiv oix lungh ndiev mienh duqv njoux zeiz nyei. Ninh hiuv duqv gorngv ninh maiv duqv longx liuz, ninh yaac maiv oix bun mbuo duqv longx. Ninh oix zuqc siouc kouv, ninh yaac maiv oix bun mbuo duqv njien-youh, oix nduov mbuo, oix hoic mbuo baamh mienh caux jienv ninh zuqc kouv, caux jienv ninh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Naaiv benx Saadaan nyei gong. Mienv nyei domh gong-bou fai mienv ndau wuov gorngv-baeqc nyei jauv, mienv nyei ndau wuov domh gong-bou fai mienv nyei mbaeqc, mienv nyei mbaeqc fai domh gong-bou se laanh jienv maiv bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Dongh mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc mbuo hnamv mangc gaax, sienx Tin-Hungh ndongc haaix aqc, gengh ndau wuov mv zeiz hungh hec aqc gau. Ndau wuov nyei ih zanc ih jaax hnoi maaih hmuangv doic ziex dauh oix sienx, mv baac maaih yietc dauh laangh ziouv mv bun sienx. Liuz aeqv, wuov norm ziangh norm laangz nyei mienh yaac mv haih duqv sienx. Ndau wuov nyei yietc biauv mienh maaih ndau wuov m'sieqv dorn maaih fu'jueiv oix sienx, mv baac wuov dauh biauv-ziouv ong mv bun sienx, liuz yaac maiv haih duqv sienx. Hnangv naaic maaih ziex nyungc Saadaan longc mbuo baamh mienh daaih laanh jienv maiv bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc ninh oix mbuo buoqc zaangc ninh. Yietc nyungc Saadaan nyei mauv, Saadaan nyei oix se buoqc zaangc, oix mienh buoqc zaangc ninh. Mbuo buatc jiez gorn yiem tin-dorngh, Saadaan nduov fin-mienh camv-camv nyei, yietc gouv nyei buo gouv buoqc zaangc ninh div jiex Tin-Hungh. Aeqv, dongh naaiv norm hnyouv ninh yaac oix mbuo lungh ndiev mienh buoqc zaangc ninh. Saadaan maiv qiemx zuqc nyanc oc, mienh muoz-doic. Saadaan maiv qiemx zuqc nyanc, mienv maiv qiemx zuqc nyanc dongh maaih orv maaih sin maaih nziaamv. Mbuo baamh mienh maaih orv maaih sin maaih nziaamv nyei mienh qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv, qiemx zuqc bueix m'njormh. Saadaan maiv qiemx zuqc bueix m'njormh. Mienv maiv qiemx zuqc bueix m'njormh. Mienv maiv qiemx zuqc nyanc. Ndau wuov nyei, Saadaan maiv qiemx zuqc nyanc, mv qiemx zuqc hopv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh daix jai daix dungz, ndau wuov ciev diuv an wuov deix zaanv yietc zungv mv deix naaiv mbuo zoux weic Saadaan oix duqv mbuo buoqc zaangc ninh dongh naaic hnangv. Mbuo daix jai daix dungz ziec ninh, mv buatc ninh ngaatc tatv haaix norm dorngx, mv buatc ninh ngaatc aax, ndau wuov nyei ngaatc nquaqv haaix norm dorngx, mv buatc ninh gaatv haaix norm dorngx mingh nyanc. Wuov dauh dungz wuov norm jai lorz longx deix deix, ninh orv lorz longx deix deix. Za'gengh Saadaan oix nyanc nor, ninh dongh meih daix dauh dungz naaic, lauh lauh daix dauh dungz bun ninh nyanc naaic. Hnangv naaic ninh ndau wuov nyei domh mienh diex maac oc, beiv taux mbuo nyei domh mienh diex maac gorngv mbuo zuqc ndau wuov nyei yietc hnyangx, ndau wuov nyei fiqv nzunc domh mienh diex maac fai uix nzunc domh mienh diex maac fai yietc hlaax nyieqc uix nzunc domh mienh diex maac. Mbuo yietc hnoi nyanc buo donx, hnangv naaic lauh lauh uix donx meih nyei die meih nyei maa, lauh lauh uix donx mbuo nyei ong-taaix naaic, ninh mbuo haiz mv ngorc jaic la'korng jaic nzengc. Maiv zeiz, maiv zeiz, maiv zeiz. Mbuo zoux nyei naaic weic fu-sux Saadaan, Saadaan oix mbuo fu-sux ninh hnangv. Za'gengh Saadaan cei oix nyanc, yiem wuov ndiev heh horngc camv gau hnaangx-poux wuov, ninh mbuo daix dungz nyei dorngx, ninh mbuo yungz jai yungz dungz nyei, hnyangx jai hnyangx dungz nyei dorngx, ndui ndui nyei camv gau ziex baeqv ziex cin. Zoux hnyouv mingh wuov zorqv wuov nyanc daaih heuc mbuo ndau wuov nyei lauh lauh, ndau wuov nyei hnyangx norm jai daaih bun ninh nyanc, lauh lauh daix daaih dungz bun ninh nyanc hnangv. Hoic ninh ngorc jaic nzengc. Naaiv maiv zeiz, maiv zeiz. Baamh mienh nyei hnamv gengh hnamv duqv hngongx haic. Hnamv duqv hngongx haic. Ninh gengh oix nyanc hnaangx-zuoqc, oix nyanc lai-zuoqc. Wuov ndiev hnaangx-poux buangv nzengc ndui ndui nyei, nyanc mv hingh, hopv mv hingh. Ninh mv mingh wuov ndiev hnaangx-poux lorz nyanc lorz hopv. Mv mingh yungz jai yungz dungz nyei dorngx bun mienh ndau wuov nyei mingh zorqv wuov ga'naaiv nyanc yiem wuov maah. Hungh hec gau, mv mingh ni, oix mbuo daix daaih fu-sux ninh, caux ninh gorngv waac, muangx ninh gunv mbuo. Dorh baengc nyei jauv daaih haeqv mbuo, dorh gamh nziex nyei jauv daaih haeqv mbuo, dorh mbeix nyei jauv daaih haeqv mbuo. Mbuo mangc naaiv mienv nyei gong daaih hnangv nor zoux. Ninh nduov mbuo zoux waaic sic. Yiem lungh ndiev Saadaan gengh nduov baamh mienh zoux waaic sic. Yietc nyungc Saadaan nduov mienh zoux waaic sic se cuoqv mienh qiex jiez, zoux bun mienh maaih hanc, zoux bun hanc nyei jauv, mauv nyei jauv. Hanc nyei jauv, mauv nyei jauv naaiv benx yietc nyungc Saadaan nyei za'eix longc zoux bun mbuo lungh ndiev mienh zoux dorngc Tin-Hungh, laanh zoux dorngc laanh. Yietc norm nyungc zeiv, Haawaa, ninh bieqc E^nden Huingx mingh nduov Haawaa. Haawaa ndau wuov nyei m'zing buatc. Se gorngv Saadaan kungx gorngv waac dapv Haawaa nyei m'normh hnangv, ninh nyei m'zing mv buatc wuov norm biouv, maiv haih nduov mv zuqc ninh. Ninh nyei m'zing buatc, ninh nyei m'normh haiz Saadaan gorngv nyei waac, cingx daaih zoux bun ninh maaih hanc, weic zuqc m'zing duqv buatc, m'normh duqv haiz. Hnangv naaic mbuo buatc Saadaan nyei za'eix gengh ndau wuov guai haic, gengh hiuv duqv mbuo baamh mienh longx haic. Haaix nyungc haih yuoqc duqv mbuo wuov, ninh dorh wuov nyungc daaih yuoqc mbuo. Hnangv wuov mienh mingh mbatc mbiauz, mienh mingh zorqv mbiauz naaic, meih oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbiauz nyanc haaix nyungc gaeng. Liuz meih oix zuqc dorh wuov nyungc gaeng mingh cingx daaih yuoqc duqv wuov nyungc mbiauz hapv mbuo nyei diux fai nyanc mbuo nyei diux. Gorngv meih mv hiuv duqv gaeng, meih la'guaih mv zeiz nyungc-nyungc mbiauz nyanc nangh nzung. Maaih deix nyanc gaeng-tiux, maaih deix nyanc jopv, maaih deix ninh mbuo nyanc mbiauh-dorn. Hnangv naaic maaih ziex nyungc mbiauz naaic, mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei gaeng mbuo cingx daaih haih mbatc duqv ninh. Saadaan hiuv duqv haaix nyungc gaeng mbatc duqv mbuo. Yietc dauh mienh m'jangc dorn, m'sieqv dorn, m'jangc dorn nyei mau yiem haaix, ninh dorh haaix nyungc daaih mbatc meih, ninh hiuv mi'aqv. M'sieqv dorn nyei mau yiem haaix, dorh haaix nyungc gaeng daaih mbatc duqv zuqc meih, ninh hiuv mi'aqv. Ninh daaih dorh wuov nyungc za'eix daaih nduov mbuo. Saadaan nyei gong lorz qangx nimc zien baengh orn caux orn-lorqc cuotv yiem mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Dongh wuov mbuo mv gaengh sienx wuov deix, ninh oix laanh jienv donv jienv dangv jienv bun mbuo sienx. Mbuo sienx daaih wuov deix, ninh nyei gong aeqv, maiv oix bun mbuo nyei sienx fim hlo, maiv oix bun mbuo hnamv Tin-Hungh, maiv oix bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, maiv oix bun mbuo hiuv Ging-Sou nyei waac, maiv oix bun mbuo jorm hnyouv liuc leiz fu-sux Ziouv Tin-Hungh fai liuc leiz kuv fienx nyei gong. Naaiv gengh Saadaan gengh dangv, ninh gengh dangv haic. Ndau wuov nyei gorx-kaeqv caux yie, caux laai, ba'hnoi nyeic hlaax, yie mbuo mingh mbenc jienv koi ziex norm wuic, maaih ndau wuov ziex cin nyei mienh zueiv jienv yie mbuo. Saadaan dangv jienv jauv, za'naaic bun yie mbuo mv haih duqv mingh. Bun yie jangx taux Baulo ndau wuov nyei ninh mbenc hnyouv mingh Lomaa jiu-baang, mingh Lomaa Zingh ziex nzunc ziex nzunc, Saadaan gengh dangv jauv laanh jienv mv bun ninh mingh, ninh mv haih noic mv duqv mingh. Mbuo buatc naaiv se benx mienv nyei za'eix. Mbuo hoqc taux ndau wuov hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh oc. Naaiv mbuo juangc jienv gorngv taux zuiz nyei gaengh. Ziouc da'faam nyungc se benx mienv nyei gong. Mienv lorz qangx nimc zien baengh orn cuotv. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih wuov deix, hnangv ih zanc naaiv, jang mbuo ndaangc mbuo jiez gorn maaih deix mienh juix waac daaih mbuox, heuc tov daux gaux oc, yie mbuo hmuangv doic maaih la'nyauv nyei sic, tov daux gaux oc, yie mv maaih baengh orn, tov daux gaux oc, weic nyungc weic nyungc weic weic nyungc. Maaih deix haih benx mbuo ganh buonv-sin nyei baengc. Maaih deix haih benx mbuo hnamv cuotv, mbuo hoqc hiuv, mbuo cai nyei jauv, mbuo nyanc hopv nyei jauv zoux hoic mbuo, maaih camv nyei yiem naaic. Mv baac yaac aengx maaih camv nyei benx Saadaan zoux nyei gong, benx mienv zoux nyei gong. Ninh oix nimc Tin-Hungh nyei baengh orn cuotv yiem meih nyei hnyouv, yiem yie nyei hnyouv, zoux bun mbuo cai Tin-Hungh, zoux bun mbuo laaic Tin-Hungh, zoux bun mbuo guaix Tin-Hungh, caux zoux bun mbuo nyei sienx fim maiv wuonv. Saadaan nduov Giduc mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Da'feix nyungc, meih sienx Tin-Hungh, yie sienx Tin-Hungh daaih, haaix dauh yietc zei sienx Tin-Hungh camv, haaix dauh yietc zei hnamv Tin-Hungh camv, haaix dauh yietc zei gan Tin-Hungh ndau wuov nyei, gan wuonv Tin-Hungh, wuov dauh zuqc Saadaan seix mbuo gauh camv gauh maac. Ninh mv bung guangc mbuo lorqc. Ninh mv bung guangc mbuo, weic zuqc ninh nyei gong daaih hnangv nor zoux jienv mingh taux Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc bun ninh hnangv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv Saadaan nyei za'eix liuz, mbuo ziouc guai faaux. Mbuo ziouc guai faaux, mbuo zuqc gauh guai ninh. Gauh guai ninh mv zeiz yiem nyungc-nyungc, mv baac gauh guai ninh lengc jeiv nyei yiem ging-borqc nyei jauv, yiem seix hnyouv nyei sic. Ninh nduov mbuo Giduc mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Se gorngv ninh maiv haih noic mv duqv ndau wuov nyei meih biaux cuotv Tin-Hungh nor, ninh oix lorz za'eix nimc Tin-Hungh nyei baengh orn cuotv yiem meih nyei maengc. Liuz ninh oix zoux bun meih baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, hnangv ninh zoux bun Aa^ndam Haawaa baamz zuiz dorngc Tin-Hungh nor. Ninh zorqv mienh maanh nyei maengc ndaangc ninh mbuo duqv njoux. Saadaan nyei gong ninh gengh oix zorqv mbuo nyei baamh mienh nyei maengc ndaangc mbuo duqv njoux, ndaangc mbuo duqv hiuv, ndaangc mbuo duqv haiz, ndaangc mbuo duqv zipv njoux en. Hnangv nor, a'hneiv haih duqv buatc yiem Janx-Zei Guoqv nyei jiu-baang, Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz maaih ziex dauh, weic zuqc ih zanc norm ziangh hoc yiem lungh ndiev mbuo Iu-Mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh camv jiex se da'yietv yiem Janx-Kaeqv deic-bung fai yiem Kaeqv Ziuh fai Zong Guoqv. Da'nyeic se yiem meih mbuo Janx-Zei Guoqv, mbuo mingh zunh kuv fienx nyei jauv gauh ndau wuov nyei, gauh qiemx zuqc camv jiex. Ih zanc buatc Tin-Hungh koi qangx bun mbuo zoux gong yiem Janx-Zei Guoqv. Weic hnangv nor mienh muoz-doic buatc yie mingh Janx-Zei Guoqv maac, yietc hnyangx mingh ziex nzunc ziex nzunc nyei, weic zuqc yie buatc Tin-Hungh zoux gong. Lengc jeiv nyei Tin-Hungh zoux gong yiem Janx-Zei Guoqv. Yie nyei yietc nyungc sienx fim se buatc Tin-Hungh zoux gong yiem haaix, aeqv, mbuo mingh juangc jienv caux Tin-Hungh zoux gong yiem wuov, bun Tin-Hungh longc mbuo benx jaa-sic zoux gong yiem wuov norm dorngx. Hnangv naaic, yie buatc ziex norm deic-bung mbuo mienh yiem nyei dorngx, mienh nyei hnyouv mv nqoi daaih bun Tin-Hungh longc. Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv mbang ngaengc nyei, Tin-Hungh nyei nyim maiv haih zuangx mv njiec aqv. Tin-Hungh nyei nyim maiv haih zunc yiem wuov ndau ngaengc, ndau butv-beih nyei dorngx. Mv baac Janx-Zei Guoqv mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh corc maaih benx ndau-mau nyei hnyouv, ndau-mau nyei dorngx, dongh wuov lingh wuonh nyei nyim haih haaz duqv njiec. Hnangv naaic mbuo buatc aav lamh deix hnoi-hnoi maaih mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh yiem Janx-Zei Guoqv. Weic hnangv nor, mbuo oix zuqc gaanv jienv hiuv duqv gorngv Saadaan zoux nyei gong oix laanh jienv maiv bun mienh sienx. Liuz wuov dongh norm qangx naaiv, mbuo mv dungx bun Saadaan nyei za'eix haih hingh duqv jiex Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Naaiv mbuo aengx buatc taux Saadaan zoux nyei gong, Saadaan nyei mbaeqc se ninh doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz. Saadaan daaih doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz yiem tin-dorngh njiec taux naaiv baamh gen. Liuz ninh yaac oix mbuo caux jienv ninh hnangv nor doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz. Hnangv haaix nor hingh jiex Saadaan? Mv nzunc naaiv gorngv diqv dien ndau wuov Saadaan nyei jauv corc maaih camv gau, yie mv haih duqv gorngv aqv. Weic mbuo gorngv mbuo oix gorngv muonc caux Saadaan zoux nyei gong naaic, mbuo zungv maaih ziex baeqv ziex cin buonv sou dongh porv mengh yaac fiev taux Saadaan zoux nyei gong. Mbuo hnangv haaix nor mbungh ninh, mv baac hnangv yie gorngv nor cou-cou nyei, gorngv deix ndau wuov beih zaangc nyei jauv ndaangc. Deix hnoi maaih qangx daaih ganh aengx hoqc hiuv yiem meih mbuo jiu-baang, meih mbuo fin-saeng maaih ziex norm dorngx bun mbuo haih hoqc hiuv. Hnangv ndau wuov nyei Yauh En fin-saeng, Kaeqv Tim fin-saeng tengx jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih yaac maaih ziex norm dorngx tengx mbuo hoqc hiuv camv jienv faaux. Hnangv naaic tov mienh muoz ndau wuov nyei aengx borqv hoqc jienv mingh dongh yie gorngv mv taux fai ziangh hoc mv gaux bun gorngv nyei dorngx wuov, bun mienh muoz aengx hoqc camv jienv mingh. Hnangv haaix nor hingh jiex Saadaan? Mv nzunc naaiv mbuo mangc taux ninh nyei za'eix, mangc taux Saadaan zoux nyei gong, mbuo hiuv duqv gorngv ninh hnangv haaix nor mbenc nyei hnyouv, mbenc nyei mbaeqc, mbuo hnangv haaix nor hingh duqv jiex ninh. Maaih camv nyungc za'eix nyei lorqc. Ging-Sou mbuox mbuo maaih camv nyungc za'eix nyei. Mv baac yie dangh yie dorh mbuo mangc taux buo nyungc, mangc taux buo nyungc za'eix. Mbuo ndorm muonz maaih nyei sic, mienh muoz-doic aac, ndau wuov nyei, yie ganh yaac biaux mv ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Lengc jeiv nyei benx fin-saeng nyei mienh, Saadaan mueic jieqv haic. Saadaan mueic jieqv haic benx fin-saeng fai dongh wuov fungx maengc zoux Tin-Hungh nyei gong, benx Tin-Hungh nyei bou wuov deix. Saadaan mueic jieqv haic naaic deix. Weic zuqc naaic deix mienh mingh haaix ninh mbuo kungx da'yietv tengx ganh dauh duqv njoux, tengx ganh dauh nyei lingh wuonh duqv njoux. Da'nyeic daaih ceix ninh mbuo benx yietc guanh mienh fai mbuo heuc jiu-baang, juangc sienx fim nyei yietc guanh mienh, daaih gapv zunv doic hoqc hiuv Ging-Sou, buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh gengh nzorng haic ndau wuov Ziouv Tin-Hungh nyei bou, lengc jeiv nyei benx fin-saeng wuov deix fai benx jiu-baang zieqv sinx mienh wuov deix. Ninh maiv haih noic mv duqv ndau wuov mienh camv nyei zorqv ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, weic zuqc Tin-Hungh nyei mv deix bou tengx jienv mienh yiem wuov norm guanh, yiem wuov norm dorngx nyei mienh hiuv Ging-Sou camv faaux, aengx njaaux ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx. Hnangv naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih ziex yiemc lengc jeiv nyei benx bieiv zeiv wuov deix, hnoi-hnoi muonz-muonz zuqc seix hnyouv nyei sic, zuqc Saadaan laanh jauv dangv jauv. Yie ganh gengh buangh camv haic, maiv haih saauv maiv zienx mbuox mienh muoz duqv hiuv aqv. Meih mbuo gunv mingh naaic dongh wuov benx fin-saeng nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic ndongc haaix maac ndongc haaix camv wuov. Meih mbuo gunv mingh naaic ninh mbuo, ninh mbuo haih mbuox mbuo. Mbuo mangc Ging-Sou duqv mbungh mbuo, donv mbuo nyei waac. Yietc kang se yiem E^fe^so 6 zaang 12 yiemc, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo, maaih lingc maaih qaqv, gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Ndorm zinh nziouv hmuangx, mienh muoz-doic aac, tov jangx jienv norm dorngx. Mienh muoz-doic, tov muangx norm dorngx. Mbuo benx hmuangv doic, hnamv doic jiex wuov fiuv-guanh. Hmuangv doic se benx fiuv-guanh. Maaih die maaih maa, maaih fu'jueiv, maaih guaav fun guaav faqv, benx yietc biauv mienh, benx yietc guanh mienh, benx hnamv doic haic wuov guanh mienh. Aeqv, Saadaan ninh gengh oix ceux lunc wuov norm hmuangv doic, zoux bun ndau wuov die caux maa maaih fin-saeng fin-saengx, mbuo zoux bun domh mienh caux fu'jueiv maaih fin-saeng fin-saengx. Ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung, maaih sic camv. Die dorh ndau wuov nyei domh mienh diex maac dorh fu'jueiv mingh ndau wuov nyei mingh gox sic, dorh ninh mbuo mingh gox sic bieqc hungh jaa nyei biauv baatc ninh mbuo. Fu'jueiv dorh domh mienh diex maac bieqc gox sic nyei dorngx mingh baatc ninh mbuo, oix hungh jaa dingc maa dingc die nyei zuiz hinc hniev nyei fai oix zorqv die nyei maa nyei nyaanh daaih bun ninh mbuo longc. Maaih ziex nyungc camv gau. Ih jaax hnoi Saadaan zoux bun hmuangv doic lunc. Mv daan naaic hnangv, meih mbuo yaac haiz yie gorngv ndau wuov nyei m'jangc nqox oix longc auv-dorn, noic mv duqv auv daic, zorqv nyaanh mingh cingv mienh daix mbuo nyei auv daic mingh, liuz aeqv, mbuo duqv mingh longc auv-dorn, liuz aeqv, aengx duqv auv nyei beu sengh mienh maengc nyaanh. Maaih deix auv oix longc nqox nyei beu sengh mienh maengc nyaanh, cingv ganh dauh mingh daix mbuo nyei nqox, liuz aeqv, mbuo duqv nqox nyei beu sengh mienh maengc nyaanh, aengx caux jienv aengx longc ganh dauh mingh gan ganh dauh duqv. Hnangv naaic, ih jaax hnoi mbuo buatc Saadaan zoux nyei sic gengh waaic haic. Saadaan zoux lunc nyei jauv waaic haic. Maaih deix domh mienh fu'jueiv bueix m'njormh mingh, Saadaan mingh la'nyauv ganh dauh nyei nqorngv-famv, zoux bun wuov dauh gorngv, meih njongc jiez sin daaih mingh daix meih nyei die fai daix meih nyei maa. Meih mv daix meih die, mv daix meih maa nor, dangh meih maa, meih nyei die jiez sin daaih nor, ninh mbuo daix meih. Hnangv nor, gaanv jienv mingh daix ganh nyei win-wangv. Za'naaic Saadaan zorqv mbuo hmuangv doic tiuv benx win-wangv. Ninh gorngv waac yiem mbuo nyei hnyouv, ninh gorngv waac yiem mbuo nyei nqorngv-famv, zoux bun mbuo sienx ninh, zoux bun mbuo muangx ninh, zorqv ziex dauh mienh nyei maengc. Maaih deix domh mienh fu'jueiv faix gau, 3, 4 hnyangx, 4, 5 hnyangx zungv gaengh haih zoux haaix nyungc. Saadaan mingh nyauv ninh mbuo nyei nqorngv-famv mingh mbuox ninh mbuo gorngv, meih nyei dorn, meih nyei sieqv bueix jienv wuov maengx wuov, aav dangh ninh jiez sin daaih nor, ninh dorh nzuqc nzopv meih aqv. Meih oix cuotv meih nyei maengc, meih oix zuqc mingh zorqv ninh nyei maengc ndaangc. Nquaqv jiez sin daaih, zorqv ganh nyei fu'jueiv faix nyei, zungv gaengh haih zoux haaix nyungc, zorqv ninh mbuo maengc zorqv guangc mi'aqv. Mbuo buatc Saadaan zoux nyei gong maiv zeiz hungh hec. Saadaan gengh guai haic yaac hiuv duqv mbuo longx haic. Ninh benx mbuo nyei win-wangv, liuz nduov mbuo, zoux bun mbuo baamh mienh lunc, zoux bun mbuo hmuangv doic lunc, zoux bun jiu-baang lunc. Jiu-baang da'yietv norm ndau wuov nyei hnamv doic haic nyei fiuv-guanh se benx hmuangv doic. Da'nyeic norm ndau wuov hnamv doic nyei domh guanh se benx jiu-baang. Yiem jiu-baang gu'nyuoz, mienh muoz-doic, maiv sic fai? Yiem jiu-baang gu'nyuoz, jiu-baang naaic sekv-sekv nzieqc nzingx, meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih korv-lienh yie, yie korv-lienh meih, meih maaih haaix nyungc ndo wuov bun yie caux jienv nyanc, meih maaih zinh maaih nyaanh taan bun yie, meih zorqv meih nyei ndo wuov siou-setv jaa-dingh jaa-dorngx jaa-jaaix nyei wuov mingh maaic nzengc daaih liuz, taan bun mienh jomc mienh, taan bun auv-guaax mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz fai? Mv zeiz. Mbuo mv maaih yietc norm jiu-baang, ih jaax hnoi maiv maaih yietc norm jiu-baang hnangv nor zoux duqv. Maaih dauh baav nziex haih zoux duqv, mv baac maaih camv haic maiv haih hnangv nor zoux duqv. Liuz aeqv, jiu-baang gu'nyuoz mv maaih sic, mv maaih dorngx fih nzaeng fih caengx fai? Haaix norm jiu-baang gorngv, O, yie mbuo hnamv doic haic, yie mbuo gengh mv maaih yaac aax sic, mv maaih la'nyauv nyei jauv fai? Mv maaih yietc norm jiu-baang haih gorngv duqv. Haaix norm jiu-baang gorngv naaic joux waac benx ga'naaiv gorngv-baeqc, weic zuqc mv zien, maiv maaih. Saadaan zoux gong yiem norm-norm jiu-baang, zoux bun wuov norm jiu-baang nyei mienh maaih meih nzorng yie, yie nzorng meih, meih qiex jiez yie, qiex jiez meih. Ih zanc ih jaax hnoi maaih deix mienh mingh zoux leiz-baaix, mingh taux leiz-baaix dorngh, se gorngv buatc wuov dauh lov zueiz jienv wuov nor, yie maiv mingh. Se gorngv buatc ih hnoi wuov dauh lov aengx zunh doz nor, yie maiv muangx. Ih hnoi aengx buatc wuov deix mienh faaux mingh dorh nzung, yie maiv mingh zoux leiz-baaix. Yie mingh taux leiz-baaix dorngh buatc mv dauh buatc dauh nor, yie zungv nyunc mv duqv ndo wuov haiz maiv oix buatc, maiv oix haiz ninh mbuo nyei qiex. Maaih deix kungx laaix naaic hnangv za'naaic mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Ni, Saadaan benx yietc nyungc Saadaan zoux nyei gong. Mbuo yietc zei gorngv camv, yietc zei ndo wuov haiz hnyouv mun, weic zuqc mbuo Giduc mienh koi hnyouv bun Saadaan bieqc daaih gunv mbuo nyei maengc camv haic ih jaax hnoi. Mbuo buatc yiem naaiv Saadaan zoux nyei gong se nduov mbuo, mienv nduov mbuo mienh gapv doic daaih nqaapv m'nqorngv. Meih yiem meih nyei go nyei, yiem nyei go nyei, ninh mv haih nor, mv haih nqaapv mbuo nyei m'nqorngv lorqc. Ninh mv haih dorh meih nyei m'nqorngv caux nyei m'nqorngv daaih nqaapv mborqv mbuo nyei biorngh zoux bun mbuo biorngh butv nyoi nzengc. Ninh mv haih zoux. Lorz yietc nyungc za'eix daaih bun mbuo gapv doic. Hmuangv doic, gapv doic, fatv aqv. Fatv dongh wuov Saadaan haih waan meih nyei m'nqorngv caux nyei m'nqorngv daaih nqaapv doic wuov. Ninh haih dorh ziex nyungc daaih yuoqc mbuo hnangv nor. Maaih mienh gapv doic yiem haaix? Maaih mienh gapv doic yiem ndouv zinh. Yiem ndouv zinh mbuo zuqc gapv benx yietc guanh mingh. Gapv benx yietc guanh mingh, meih gorngv nyei qiex yie haiz, yie gorngv meih nyei, yie gorngv nyei qiex meih yaac haiz, meih zoux nyei yie yaac buatc, yie zoux meih nyei yaac buatc, fatv nyei, zoux bun mbuo maaih mauv nyei jauv, fih nzaeng fih caengx nyei jauv. Dangh ndouv, ndouv mingh ndouv daaih, yie maiv mbuoqc qiex meih, meih pienx yie, yie pienx meih, baeng nzuqc nzopv doic, baeng congx buonv doic ni. Saadaan nduov mbuo gapv doic daaih nqaapv m'nqorngv. Maaih deix domh mienh diex maac caux fu'jueiv, i hmuangv gu'nyuoz aqv, meih mingh zoux gong, yie mingh zoux gong, ok, sung aqv, yie mv buatc meih, meih mv buatc yie. Aav dangh nzuonx taux biauv daaih bieqc biauv mingh, meih gorngv joux waac bun yie mun yie zipv mv duqv, yie gorngv joux waac bun meih mun meih zipv mv duqv, meih njopv njopv yie njopv njopv, meih ngopv ngopv yie ngopv ngopv, ngopv mingh ngopv daaih, aav dangh maaih ziex nyungc benx cuotv mi'aqv. Aav dangh ziouc buov cuotv yietc guaax douz daaih njunh njunh nyei yiem mbu'ndongx gu'nyuoz aqv. Mv longx longx zoux naaiv dangh guaax douz zorqv biauv buov mbaang buov waaic nzengc. Saadaan oix lorz za'eix nduov mbuo gapv doic daaih nqaapv m'nqorngv. Mbuo buatc Yopv, yiem Loz-Ging Sou, Saadaan hnangv nor zorqv Yopv nyei dorn-jueiv nyei maengc, nduov ninh mbuo gapv doic nyanc hnaangx, mbenc orv hopv diuv ziangh guanh nyei yiem yietc norm biauv njunh njunh nyei yiem wuov. Saadaan bangh naaic duqv ninh mbuo gapv zunv daaih yietc norm si gen zorqv ninh nyei fu'jueiv nyei maengc zorqv njang nzengc. Hnangv naaic mbuo buatc Saadaan nyei za'eix gengh maaih camv haic. Gorngv diqv dien beih zaangc bun mbuo, mienv zoux bun mienh qiex jiez, nouz doic liuz nzorng doic. Yietc nyungc Saadaan zoux nyei gong se zoux bun mbuo qiex jiez. Qiex jiez nyei jauv, o, maiv lamh dorngx gorngv, mienh muoz-doic. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc ciouv, maaih ziex nyungc ciouv. Mienh nyei ga'qiex beqv. Mbuo mangc fu'jueiv, fu'jueiv faix nyei. Cuotv seix daaih yietc i hnyangx buo hnyangx fu'jueiv, o, maaih deix naaic ga'qiex beqv gau, ciouv gau, cunv gau. Aeqv, yiem hmuangv doic gu'nyuoz yietc nyungc ga'qiex nyei jauv zoux bun mienh fih nzaeng fih caengx camv jiex yiem ga'qiex. Longx nyei, meih caux yie longx, yie caux meih longx nyei, mv maaih haaix nyungc. Mv baac maaih yietc joux nyungc baav gorngv daaih mv horpc hnyouv zoux bun mbuo qiex jiez liuz, meih yietc norm hmien, yie yietc norm hmien, ziangh hnoi mapv maengh mapv hmuangx nyei, meih nyei hmien yaac mapv maengh mapv hmuangx bun yie, yie yaac hmien mapv maengh mapv hmuangx bun meih nyei. Saadaan a'hneiv gauh aqv. Cuoqv duqv m'deix i hmuangv ndo wuov nyei, meih beuv beuv bun yie, yie beuv beuv bun meih nyei mienh, meih hmien mapv maengh mapv hmuangx bun yie, yie hmien mapv maengh mapv hmuangx bun meih. Ni, Saadaan nimc Tin-Hungh nyei baengh orn cuotv yiem meih nyei maengc, yiem yie nyei maengc aqv. Zoux bun meih caux yie mv mbuoqc qiex. Ziangh hnoi meih nouz yie, yie nouz meih, hitv deix hmuangx faaux coux mingh bueix, yietc dauh yietc norm ndo wuov yietc qongx gin mingh bueix aqv. Yie maiv siouc duqv meih, meih yaac maiv siouc yie. Hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei bun yie naaic, yie haaix nor haih caux meih juangc gin bueix, juangc suangx homc, juangc coux bueix? Maiv aqv. Se gorngv mv maaih ganh norm gin bueix, dorngx hepc daaih bueix jienv yaac ndo wuov nyei diqc daanx huin diqc daanx bun doic hnangv. Saadaan zoux nyei gong, qiex jiez, maiv mbuoqc qiex nouz mienh nzorng mienh nyei jauv, gunv zoux gunv ndo wuov nyei zoux bun mbuo nzorng jienv doic mingh, dongh norm ga'qiex gunv zoux gunv butv, gunv zoux gunv butv. Butv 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 camv hnangv nor, butv butv camv zoux bun wuov deix i hmuangv. Meih naaic ndo wuov nyei, yie maiv a'hneiv meih, meih yaac maiv a'hneiv yie, daan maiv a'hneiv nyei doic nyei jauv, zoux bun mbuo ga'qiex gunv hlo gunv hlo jienv faaux. Meih mingh lorz meih nyei, yie mingh lorz nyei. Hnangv naaic se meih ganh mingh lorz meih nyanc, yie ganh mingh lorz yie nyanc. Yie hnyouv sie daaih qiemx zuqc lorz nyanc nyei, meih hnyouv sie qiemx zuqc lorz nyanc nyei. Mv zeiz za'gengh nyanc hopv oc. Tov zuiz yie gorngv nyei waac naaic benx waac-beiv. Nqox mingh ganh norm dorngx lorz nyanc, auv ganh mingh ganh norm dorngx ndo wuov nyei lorz nyanc. Nqox ganh mingh buangh ganh dauh m'sieqv dorn, auv ganh mingh buangh ganh dauh m'sieqv dorn. Yiem biauv lungh muonz zanc bueix njormh, meih kungx huin diqc daanx bun yie, lungh hnoi zanc buangh doic hmien, meih hmien maiv maengh maiv hmuangx bun yie, yie hmien maiv maengh maiv hmuangx bun meih. Zoux bun mbuo maiv mbuoqc qiex nyei jauv butv cuotv yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo dorngc Tin-Hungh, dorngc dorng jaa nyei leiz, aengx dorngc ziex nyungc. Ndo wuov nyei hnangv haaix nor hingh jiex Saadaan. Yie zuqc gaanv jienv bun ndo wuov mv deix ziangh hoc, bun mv deix za'eix mbuo weic zuqc buatc ziangh hoc jiex lauh ndaauv aqv nor, ndo wuov nyei mv oix longc mienh muoz-doic nyei ziangh hoc camv. Hnangv haaix nor hingh jiex Saadaan, yie bun buo nyungc za'eix. Zien-zien nor maaih gauh camv naaiv oc. Mv zeiz kungx dongh mv deix buo nyungc hnangv oc, mbuoqc mienh muoz-doic duqv hiuv. Da'yietv nyungc, da'yietv nyungc, bangc Ging-Sou nyei zien leiz caux jaa-muotc. Bangc Ging-Sou nyei zien leiz caux mborqv jaax nyei jaa-muotc. Yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv yiem naaiv. Yiem Matv^taai Sou da'4 zaang da'1 mingh taux 11 yiemc, mbuo buatc Yesu biux mengh ninh hnangv haaix nor hingh jiex Saadaan, dongh Saadaan daaih ndo wuov seix hnyouv ninh nyei ziangh hoc. Haaix zanc mbuo mau jiex, mbuo kouv jiex, mbuo ndoqc jiex, mbuo nzauh jiex, wuov norm ziangh hoc aqv, faix fim, faix fim, Saadaan oix daaih seix mbuo. Saadaan gengh guai haic, ninh hiuv duqv haaix norm qangx gauh hungh hec jiex ndo wuov nyei seix mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo buatc Yesu, mbuo buatc Yesu benx Tin-Hungh, benx ndo wuov nyei maaih qaqv maaih lingc haic nyei, yaac zuqc ndo wuov Saadaan seix. Saadaan hiuv duqv gorngv dongh ninh zei maiv nyanc hnaangx 40 hnoi 40 muonz nyei ziangh hoc. Wuov norm ziangh hoc haaix nyungc Yesu qiemx zuqc camv jiex? Baamh mienh oc, gorngv taux baamh mienh. Meih zei 40 hnoi 40 muonz nyei ziangh hoc, wuov haaix nyungc meih qiemx zuqc camv jiex? Wuov norm ziangh hoc benx m'jangc dorn, mv zeiz m'sieqv dorn aqv. Dongh m'sieqv dorn mv zeiz qiemx zuqc m'jangc dorn aqv. Wuov norm ziangh hoc mbuo hnyouv sie jaang nqaatv, qiemx zuqc ga'naaiv nyanc, qiemx zuqc ga'naaiv hopv camv jiex. Aeqv, ninh hiuv duqv gorngv norm ziangh hoc mbuo mau jiex, kouv jiex, aeqv, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc camv jiex, ninh ziouc gaanv jienv dorh wuov nyungc daaih nduov mbuo. Mbuo buatc, mbuo zuotc yiem naaiv Saadaan mingh seix hnyouv Yesu nyei ziangh hoc, Yesu kungx gorngv cuotv Ging-Sou nyei waac. Yesu kungx longc Ging-Sou nyei waac ndo wuov nyei caux Saadaan gorngv waac. Ninh gorngv buo nzunc, Yesu gorngv buo nzunc mbuox Saadaan, Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv. Hnangv naaic, mv zeiz wuov dauh mienh gorngv, mv zeiz mbuo nyei leiz gorngv, mv zeiz ndo wuov nyei yie gorngv, mv baac wuonv haic nyei gorn-ndoqv Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv yietc nyungc doix-dekc caux mienv se mbuo zuqc bangc Ging-Sou nyei zien leiz, aeqv, bangc ndo wuov Tin-Hungh mbenc bun mbuo mborqv jaax nyei jaa-muotc, corc maaih camv gauh mv haih duqv gorngv muonc, za'gengh cou-cou nyei gorngv hnangv. Ninh, mbuo buatc Yesu maiv caux Saadaan nzaeng. Nzaeng jaax naaic, mienh muoz-doic aac, haaix zanc nzaeng jaax naaic, da'yietv guangc qaqv. Guangc qaqv. Meih nyei buonv-sin oix zuqc cui cuotv qaqv camv gaux. Meih nyei piom mba'nziu zoux gong beqv, gauh beqv jiex pou-tong nyei ziangh hoc. Mba'nziu oix zuqc biomv nziaamv gauh seix, piom cui qiex cui nziaaux bieqc gauh siepv gauh seix. Hnangv naaic, nzaeng jaax nyei ziangh hoc, guangc ziangh hoc camv, zoux ndo wuov nyei ndortv qaqv camv. Meih nzaeng liuz yietc norm domh jaax maah, meih ganh haiz meih ganh ndo wuov mau nzengc. Weic haaix diuc? Longc sin zaangc nyei qaqv camv, longc nqorngv-famv nyei ndo wuov hnamv nyei jauv camv. Nzaeng yietc norm domh jaax ziangx liuz, meih daaih horh horh hae hae nyei lorqc, weic zuqc longc qaqv camv haic. Yesu maiv caux Saadaan nzaeng. Yesu yaac maiv caux Saadaan bunh dunx haaix nyungc. Bunh dunx nyei jauv naaiv ndo wuov janx waac, Meiv-Guoqv nyei waac kuh gorngv, mienh nyei waac mv nangc ndo wuov nzoih. Meiv-Guoqv nyei waac heuc negotiate. Negotiate se hnangv mbuo mingh maaiz ga'naaiv, mbuo mingh gorngv jaax-zinh. Wuov dauh gorngv jaaix deix, wuov dauh gorngv zanc deix, meih baeng mingh ciev daaih nyei oc, meih yaac longc meih nyei za'eix, yie yaac longc nyei za'eix. Hnangv nor gorngv daaih bun ninh horpc doic horpc bouc yiem mbu'ndongx hoc. Yesu maiv guangc ziangh hoc, Yesu maiv caux Saadaan bunh dunx haaix nyungc, weic zuqc Saadaan maiv maaih haaix nyungc longx bun Yesu. Saadaan kungx oix nduov Yesu buoqc zaangc ninh. Dongh norm qangx ni, dongh norm dorngx mienh muoz-doic, Saadaan zoux nyei gong oix mbuo lungh ndiev buoqc zaangc, buoqc zaangc, buoqc zaangc ninh. Yiem tin-dorngh ninh oix ninh nduov ndo wuov fin-mienh buoqc zaangc ninh. Liuz aeqv, yiem naaiv mbuo yaac aengx buatc ndo wuov ninh nduov Yesu buoqc zaangc ninh, baaix ninh. Yesu maiv zoux. Yesu maiv caux Saadaan nzaeng guangc ziangh hoc. Yesu maiv caux Saadaan bunh dunx haaix nyungc, weic zuqc Saadaan maiv maaih yietc nyungc longx bun Yesu. Nyungc-nyungc Saadaan zoux nyei gong, gorngv nyei gong maiv maaih yietc nyungc longx bun Yesu. Hnangv naaic Yesu maiv caux ninh bunh dunx haaix nyungc. Mv baac Yesu kungx nzamc Ging-Sou nyei zien leiz. Ninh kungx nzamc Ging-Sou nyei zien leiz liuz aeqv, setv mueiz daaih Ging-Sou nyei zien leiz ndoh Saadaan. Saadaan lorz mv duqv jauv mingh, Saadaan oix zuqc biaux Yesu. Naaiv mbuo buatc ndo wuov yietc nyungc doix-dekc mienv nyei za'eix se bangc Ging-Sou nyei zien leiz caux Ging-Sou nyei mborqv jaax nyei jaa-muotc. Liuz aeqv, oix bun mbuo mv dungx bieqc dorngc hnyouv oc, mienh muoz-doic. Mbuo buatc yiem naaiv Yesu nzamc Ging-Sou buo nzunc, buo nzunc, buo nzunc. Naaiv buo nzunc se maiv zeiz yietc nyungc ndo wuov dongh mbuo ei jienv zoux liuz ziouc mienv ziouc biaux. Hnangv Meiv-Guoqv nyei waac heuc formula. Buo nyungc sic mv jiex faam, naaiv mv zeiz ndo wuov benx yietc nyungc formula fai benx yietc nyungc mbuo zuotc jienv zoux. Hnangv wuov mbuo ndo wuov nyei nzamc Ging-Sou buo nzunc mienv ziouc biaux, maiv zeiz. Mbuo dengv Yesu nyei mbuox buo nzunc mienv ziouc biaux, maiv zeiz. Ndo wuov nyei se gorngv mbuo dengv Yesu nyei mbuox yietc nzunc hnangv, ndo wuov nyei mv gaux fai, ndo wuov mienv mv biaux fai, ninh zungv maiv zeiz. Meih ndongc haaix zuqc nzamc taux buo nzunc liuz cingx daaih hingh duqv mienv, mienv cingx daaih biaux fai, maiv zeiz. Mv dungx bun mbuo bieqc dorngc hnyouv. Tin-Hungh nyei qaqv naaic yietc nzunc hnangv yaac duqv, i nzunc buo nzunc yaac duqv, biei biaa nzunc yaac duqv, mv benx haaix nyungc. Mv zeiz dongh mv oix bun mbuo nanv jienv gorngv buo nzunc fai sic mv jiex faam. Daux gaux oix zuqc buo nzunc liuz baengc cingx daaih longx. Mbuo gorngv Ging-Sou nyei waac oix zuqc gorngv buo nzunc Saadaan cingx daaih biaux, yietc nzunc i nzunc ninh mv biaux fai mv hingh, mv zeiz hnangv nor. Mv dungx bieqc dorngc hnyouv oc. Mv norm dorngx buo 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 naaiv se oix bun mbuo ndo wuov zieqv duqv norm dorngx liuz wuov bieqc hnyouv naaic. Mbuo zuqc bangc ndo wuov nyei lingh wuonh, mborqv lingh wuonh nyei jaax nyei jaa-muotc hnangv wuov E^fe^so 6 zaang nor. Maaih camv haic yiem naaiv E^fe^so 6 zaang, maiv qangx gorngv aqv, zungv maiv haih mingh mv taux aqv. Mingh taux wuov liuz nor, mbuo zuqc longc ziangh hoc porv mengh. Mv zeiz ndo wuov mv maaih qangx porv mengh liuz nor, yie mv dorh mbuo mingh naaic aqv. Jiex mingh da'nyeic norm za'eix, ndo wuov nyei oix zuqc bangc daux gaux nyei qaqv. Hnangv haaix nor hingh jiex Saadaan? Oix zuqc bangc daux gaux nyei qaqv. Daux gaux nyei qaqv gengh ndo wuov maaih yietc nyungc dongh wuov baamh mienh maiv haih zoux, mienv maiv haih zoux, se bangc daux gaux nyei qaqv. Daux gaux maaih naaiv nyungc eix leiz, daux gaux nyei ziangh hoc mbuo zorqv mbuo ganh yietc zaqc mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo zorqv mbuo ganh yietc zaqc mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv nyei nza'hmien naaic daux gaux nyei ziangh hoc, mouz laanh mienh daux gaux nyei ziangh hoc. Mbuo yaac mv zeiz gorngv gorngv taux daux gaux nyei jauv, mv zeiz njaaux mienh hnangv nor daux gaux lorqc. Mv baac daux gaux nyei ziangh hoc mbuo zatv mbuo ganh njiec, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mau, mbuo benx qiemx zuqc nyei mienh, Tin-Hungh benx cing-nzengc, Tin-Hungh benx njang-laangc haic nyei. Mbuo ndoqv m'nqorngv zatv ganh njiec, gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Wuov norm ziangh hoc mv gunv mbuo yiem haaix, yiem gemh, yiem lomc, yiem gemh, yiem lomc, yiem ndie-sai biauv, yiem wuov ndiev loh, yiem haaix norm dorngx yaac baac, dongh mbuo njipv m'zing ndoqv njiec daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo liemh zeih zorqv mbuo ganh mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, tov ninh tengx, tov Tin-Hungh tengx. Naaic daux gaux da'yietv mv dungx bieqc dorngc hnyouv maaih norm eix leiz. Mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo haih ndo wuov tov Tin-Hungh nyei qaqv, tov Tin-Hungh nyei za'eix duqv. Mbuo buatc nyungc zeiv, yie dorh mbuo mangc i ziex norm nyungc zeiv. Ndaa^ni^en, Ndaa^ni^en, yiem Ndaa^ni^en da'10 zaang da'1 mingh taux 14 yiemc, mbuo buatc Ndaa^ni^en ziepc zuoqv nyei daux gaux nyei waac. Ninh nyei daux gaux nyei waac, ndo wuov nyei, mv gunv ninh yiem haaix norm dorngx, Tin-Hungh ziouc dau ninh nyei waac. Mienh dorh ninh mingh zoi njiec sienh nyei kuotv bun sienh ngaatc pou-tong, zoi njiec ndo wuov taux kuotv nzuih hnangv, zungv mv taux ga'ndiev ndo wuov kuotv gu'nyuoz, nda'maauh zungv biu faaux mingh betv nyanc huv nzengc. Mv baac Ndaa^ni^en nyei daux gaux waac bun Tin-Hungh guon jienv nda'maauh nyei nzuih, guon jienv nda'maauh nyei nyiuv, mv bun nda'maauh zoux hoic ninh. Hnangv naaic mbuo buatc daux gaux ndongc haaix maaih qaqv, daux gaux nyei qaqv ndongc haaix henv. Jiex mingh mbuo aengx buatc yiem Da'yietv Hungh Douh 18 zaang 41 caux 45 yiemc mbuo buatc E^li^yaa. E^li^yaa ziepc zuoqv nyei daux gaux, ninh daux gaux siec nzunc tov Tin-Hungh bun mbiungc njiec. Ninh gengh ziepc zuoqv nyei tov daux gaux siec nzunc, Tin-Hungh ziouc dau ninh nyei waac yiem naaiv 3 hnyangx lungh haanz nyei ziangh hoc. Fih hnangv nyei oc, mv zeiz gorngv mbuo dorh naaiv buo caux siec. E^li^yaa daux gaux siec nzunc tov Tin-Hungh bun mbiungc njiec, mbiungc ziouc za'gengh duih njiec. Liuz aeqv, mbuo ziouc mv haih gorngv mingh haaix norm deic-bung haanz, benx hnangv Africa fai haaix norm dorngx deic-bung haanz, oix zuqc ndo wuov nyei daux gaux siec nzunc liuz nor, Tin-Hungh ndongc haaix yaac bun mbiungc njiec aqv. Mbuo mv zeiz E^li^yaa. Mbuo dongh Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic bun taux yietc dauh mienh wuov, mv zeiz dauh dauh mienh Tin-Hungh hnangv nor zoux. Mv baac mbuo zipv hiuv gorngv daux gaux nyei jauv maaih lamh longc, daux gaux nyei jauv longc jienv haic yiem mbuo Giduc mienh nyei maengc. Da'faam mbuo yaac buatc taux gorngv yiem Yaagorpc Ging-Sou da'5 zaang 15 caux 16 yiemc, ziepc zuoqv nyei daux gaux nyei ziangh hoc mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo maaih baengc, Tin-Hungh yaac oix zorc mbuo nyei baengc longx hnangv nor. Daux gaux nyei jauv se bun cing gorngv cing-mborqc gueic njiec ndau aeqv, benx henv haic nyei qaqv yiem mbuo nyei nza'hmien. Daux gaux nyei ziangh hoc baamh mienh njipv m'zing, cing-mborqc gueic njiec ndau, wuov norm ziangh hoc mbuo duqv zorqv mbuo ganh mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, aeqv, ei Tin-Hungh nyei za'eix, ei Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh ziouc hinc mbuoqc horngh haic nyei qaqv bun mbuo. Da'faam mbuo oix zuqc bangc, oix zuqc bangc ndo wuov nyei buoqc zaangc caux baaux nzung. Bangc buoqc zaangc caux baaux nzung. Yie hnangv nor gorngv se weic zuqc mienv oix mienh buoqc zaangc ninh. Tin-Hungh yaac oix mbuo buoqc zaangc caux baaix ceng ninh. Hnangv naaic, yiem ndo wuov mbuo mangc Singx Nzung Sou camv gau ndo wuov gorngv taux buoqc zaangc, buoqc zaangc ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc, buoqc zaangc baaix ceng, baaix ceng Tin-Hungh. Ndo wuov nyei, weic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oix mbuo baamh mienh baaix ceng buoqc zaangc ninh. Hnangv naaic, daux gaux zunc mienv nyei ziangh hoc fai ndo wuov nyei, yietc nyungc za'eix haih hingh duqv jiex Saadaan. Saadaan nyauv haaix dauh haaix buonc mienh, mbuo mingh taux wuov buonc mienh nyei biauv. Se gorngv maaih, naaiv se mv zeiz nzunc nzunc oix zuqc hnangv nor zoux. Mv baac se gorngv haih benx duqv buoqc zaangc naaiv maaih qaqv haic. Buoqc zaangc maaih qaqv haic yiem naaiv. Da'yietv, buoqc zaangc baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, bun mbuo mbenc hnyouv daaih ndo wuov nyei gorngv cuotv nyei sing-qiex. Mbuo maaih nyei sing-qiex naaic mbuo gorngv cuotv daaih tor jienv benx nzung, benx benx qiex kuv muangx nyei, dongh mbuo haih zoux kuv muangx haic nyei qiex, mbuo haih gorngv cuotv kuv muangx haic nyei qiex, haih lauz kuv muangx haic nyei qiex wuov, mbuo gorngv cuotv bun Tin-Hungh. Buoqc zaangc caux ndau wuov ceng Tin-Hungh yiem nzung se benx yietc nyungc hlo caux longc jienv haic nyei za'eix. Weic haaix diuc? Tin-Hungh, hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh oix mbuo ndau wuov baaix ceng ninh caux buoqc zaangc ninh. Dongh wuov mbuo ndau wuov baaix ceng nyei qaqv naaic, zoux bun ndoh mienh nyei limc dangx, zoux bun ndau wuov nyei loz-gaengh forv jienv ndongc haaix wuonv koi nqoi daic, zoux bun domh laatc mv gunv ndongc haaix hoz, ndongc haaix hlang, ndongc haaix wuonv baang njiec. Daux gaux nyei qaqv hnangv. Daux gaux nyei qaqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv gunv hlieqv-limc ndongc haaix hlo, ndongc haaix hoz, ndoh jienv baamh mienh nyei buoz-zaux, dangx nzengc, cutv ndutv nzengc, domh laatc gaengh ndongc haaix hlo, ndongc haaix hlang, baang waaic nzengc. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh 16 zaang 25, 26 zaang da'nyeic, mbuo buatc yiem Zunh Doic Douh 20 zaang 14 mingh taux 15 mingh taux 24, Yo^su^waa 26 zaang, maaih ziex norm dorngx camv gau mbuo buatc daux gaux, daux gaux, daux gaux nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Dongh wuov jiex daaih wuov norm hlaax, nyeic hlaax, ndau wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng caux yie caux Lai Jiem fin-saeng, yie mbuo zuqc hungh jaa zorqv yie mbuo mingh jiem waac. Yie mbuo, yie gorngv nyei waac nor, yie mbuo i buo dauh zuqc hungh jaa zorqv yie mbuo mingh bangc nangc ziqv. Dongh yie mbuo hungh jaa dorh yie mbuo, janx-baeng dorh yie mbuo mingh bangc nangc ziqv nyei ziangh hoc, jiu-baang nyei daux gaux waac, mienh camv nyei daux gaux waac gengh maaih ziex cin nyei mienh naaic muonz tong fienx daaih ziouc gaanv jienv daux gaux bun yie mbuo. Liuz setv mueiz daaih, yie mbuo zuqc zorqv buo norm fienx fai buo norm ziangh hoc nyei dorngx liuz, hungh jaa bungx nqoi yie mbuo. Mv daan bungx nqoi yie mbuo hnangv, bungx nqoi yie mbuo liuz, yaac aengx dorh ninh mbuo nyei cie dorh jienv yie mbuo bieqc mingh, aengx dorh jienv yie mbuo mingh lorz kaeqv biauv. Lorz kaeqv biauv bun yie mbuo bueix jienv, aengx ninh mbuo aengx ndau wuov nyei ziangh muonz nyei yiem ga'ndiev nzangh tengx zuov jienv yie mbuo, bun yie mbuo njiec njien nyei youh nyei bueix yiem gu'nguaaic. Ninh mbuo yiem ga'ndiev zuov jienv, bun yie mbuo duqv njormh longx nyei, mv bun haaix dauh mingh la'nyauv yie mbuo. Saadaan yaac oix mienh baaix ceng ninh, buoqc zaangc ninh. Liuz wuov dongh wuov mbuo mv baaix ceng ninh, mbuo mv buoqc zaangc ninh, mbuo baaix ceng Tin-Hungh wuov, mbuo bun cing gorngv, Saadaan aac, yie mbuo nqemh meih. Saadaan aac, yie mbuo nzorng meih. Saadaan aac, yie mbuo zunc meih biaux. Mv norm ziangh hoc yie mbuo baaux nzung ceng yie mbuo nyei Tin-Hungh, yie mbuo taaih yie mbuo nyei Tin-Hungh hnangv. Meih haiz yie mbuo baaux mv deix nzung nyei qiex nyei? Yie mbuo mienh ndongc naaiv camv baaux nyei yietc zungv mv deix qiex naaiv, yie mbuo kungx baaux ceng Tin-Hungh hnangv. Yie mbuo zatv meih njiec, yie mbuo nzorng meih, yie mbuo nqemh meih. Dongh mbuo baaux diuh nzung lengc jeiv nyei, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex. Mbuo ziang naaic mbuox Saadaan gorngv, Yesu hingh jiex meih mi'aqv. Yie mbuo bangc Yesu nyei qaqv, yie mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, yie mbuo oix caaiv meih njiec, yie mbuo oix zunc meih biaux, yie mbuo oix hienx meih. Meih mv maaih leiz yiem naaiv, meih mv dungx daaih nyauv naaiv buonc mienh, meih maiv dungx nyauv mv dauh mienh. Meih haiz yie mbuo baaux nyei sing-qiex ceng yie mbuo Tin-Hungh, taaih yie mbuo Tin-Hungh hnangv, yie mbuo zunc meih biaux. Hnangv naaic, maaih buo norm za'eix, maaih buo norm za'eix. Da'yietv norm oix zuqc bangc Ging-Sou nyei zien leiz, zorqv Tin-Hungh mborqv jaax jaa-muotc zorng jienv zuqv jienv. Da'nyeic, bangc daux gaux, daux gaux, daux gaux nyei qaqv. Da'faam, maaih qangx mbuo maaih jiu-baang mienh haih buoqc zaangc baaux nzung fai zoux leiz-baaix, mbenc ziangh guanh nyei mienh mingh caux jienv baaux nzung zoux leiz-baaix, baaix ceng, baaux nzung buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun mienv nyaiv, bun mienv haiz gorngv mv deix mienh naaiv ninh mbuo kungx ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh zatv yie njiec. Hnangv naaic, ndau wuov nyei mbuo juangc jienv mangc nyei jauv se buo norm za'eix bun mbuo, liuz setv mueiz daaih nyei Ging-Sou waac bun mbuo duqv hiuv gorngv, mienv se benx gorngv-baeqc nyei hungh. Mbuo oix zuqc nqemh ninh, oix zuqc nzorng ninh, oix zuqc youx ninh, mv baac oix zuqc mbungh hiuv duqv gorngv ninh nyei za'eix yiem haaix daaih. Ninh hnangv haaix nor zoux liuz, mbuo nyei hnyouv gaengh mbuo koi bun haaix dauh bieqc daaih gunv, aeqv, mbuo guon jienv mv bun haaix dauh bieqc daaih gunv mbuo. Naaiv benx meih caux yie zoux nyei gong. Mbuo hoqc hiuv taux Saadaan zoux nyei gong liuz, mbuo hnangv haaix nor haih hingh ninh. Tin-Hungh bun jienv za'eix mbuo mi'aqv. Mbuo maaih mborqv jaax nyei jaa-sic longx gau, mienv naaic mbuo maiv zuqc gamh nziex ninh, weic zuqc Tin-Hungh bun qaqv bun lingc mbuo gauh henv jiex ninh. Yiem da'yietv Yo^han da'4 zaang da'4 yiemc ziex norm dorngx nyei Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv gauh henv jiex Saadaan, gauh henv jiex mienv dongh yiem naaiv ndaamv-lungh wuov. E^fe^so da'6 zaang 11 yiemc gorngv, oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Mbuo Giduc mienh, mbuo lungh ndiev mienh, maiv maaih yietc dauh haih hingh duqv jiex Saadaan. Maiv maaih yietc dauh haih hingh duqv jiex mienv. Cuotv liuz mbuo zuqc zorqv Tin-Hungh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc daaih zorng jienv. Weic zuqc naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei baeng, benx Tin-Hungh nyei baeng-bieiv, benx Tin-Hungh nyei baeng. Liuz mienv yietv buatc gorngv, o, mv deix mienh naaiv zuqv jienv lingh wuonh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc, ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei baeng. Hnangv mbuo buatc mbuo janx-baeng mborqv jaax, ndau wuov nyei, mv guanh nyei baeng zorng-zuqv ganh nyungc, wuov guanh nyei baeng zorng-zuqv ganh nyungc, wuov norm deic-bung nyei baeng zorng-zuqv ganh nyungc. Aeqv, mbuo zorng-zuqv Tin-Hungh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc, bun mienv buatc, bun mienv zieqv duqv. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'7 yiemc mbuox mbuo gorngv, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Hnangv nor mienh muoz-doic, mbuo ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei jauv se mbuoqc naaiv, bun mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan zoux nyei gong hnangv haaix nor, mbuo haaix zanc horpc zuqc koi gaengh bun haaix dauh bieqc. Mbuo horpc zuqc koi nyei gaengh se bun Saadaan bieqc fai, bun baamh mienh bieqc fai, bun haaix dauh bieqc. Mv baac zien-zien mbuo Giduc mienh koi mbuo nyei hnyouv gaengh bun Yesu, bun Singx Lingh bieqc daaih gunv mbuo hnangv. Liuz guon jienv mbuo nyei hnyouv gaengh, maiv dungx bun Saadaan bieqc daaih gunv mbuo, hoic mbuo, zoux bun mbuo nyei hnyouv lunc, zoux bun mbuo nyei hmuangv doic lunc, zoux bun mbuo nyei jaa-dingh lunc, zoux bun mbuo nyei jiu-baang lunc. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh waac njaaux mbuo, fingv mbuo yietc zungv ih muonz. Gorqv-kaeqv aac, hnangv naaic juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Nor se laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng gorngv taux mv zuqc koi mbuo hnyouv gaengh bun Saadaan bieqc daaih zoux nduov mbuo, hoic mbuo. Saadaan naaic mv zeiz bun mbuo haih nziaauc doic oc, mv zeiz bun mbuo longx nyei doic. Saadaan naaic gengh hoic mbuo, nduov mbuo oc. Ninh benx dauh gong-baeqc ong fai nduov mbuo zoux dorngc fai nduov mbuo leih go Tin-Hungh, nduov mbuo mingh zoux zuiz, nduov mbuo caux mbuo nyei doic, hmuangv doic, domh mienh hnyouv mbuo mv horpc doic lorz haaix oc. Liuz nor, fin-saeng gorngv taux mbuo haaix nor hingh jiex se maaih Ging-Sou oc, bangc Ging-Sou, bangc daux gaux, caux daux bangc buoqc zaangc i buo nyungc naaiv. Za'gengh zeiz haic, yie mbuo duqv, yie mbuo zoux fin-saeng nyei mienh tengx mienh zunc mienv, tengx mienh guangc mienv fai dauh baav naaic mienv bieqc, zuqc haaix nor nungc mv deix buo nyungc za'eix hnangv. Mv maaih gauh camv naaic. Yie mbuo mv maaih hiuv domh qaqv za'gengh haih mingh borngz zorqv jienv mborqv fai mv deix mbuo mv maaih nyungc qaqv. Bangc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv, bangc Ging-Sou, oix doqc Ging-Sou, daux gaux. Nzunc baav mv cuotv daaih baaux nzung, heuc jienv mienh tengx baaux nzung, zoux gau Saadaan cuotv daaih cuotv. Mv baac mienh muoz, ndau wuov yie buatc fin-saeng nyei ndau wuov slide ninh njaaux sou mv daan mbuo mangc nzaangc hnangv. Yie mv daan mangc nzaangc hnangv, yie buatc ndau wuov maaih fangx nyei, maaih fangx nyei, maaih i norm m'zing siqv nyei wuov, maaih jiex fangx nyei wuov. Mv dauh mienv naaic ninh haaix nor ninh daaih bungx diuh i norm m'zing daaih bingx jienv haaix maengx daaih mangc mbuo, ciepv mbuo, mbuo haih zoux dorngc, mbuo ninh haaix nor haih nduov, haaix nor daaih baeng mbuo, haaix nor daaih hoic mbuo, haaix nor dorh mbuo mingh zoux zuiz, dorh mbuo mingh leih go Tin-Hungh, daaih yiem hmuangx nyei dorngx nyei aqv. M'dauh ga'naaiv nor daaih yiem hmuangx nyei dorngx, mv zeiz yiem njang nyei dorngx. Se gorngv mbuo mv zuqc hnamv camv oc, se gorngv mbuo zoux nyei sic fai mbuo nyei za'eix fai mbuo hnamv zoux nyei ga'naaiv naaic yiem hmuangx nyei dorngx, naaiv daaih benx Saadaan nyei gong mi'aqv. Saadaan nduov nyei gong mi'aqv. Saadaan naaic yiem hmuangx nyei gong, yiem hmuangx nyei dorngx ninh zoux nyei gong naaic yiem hmuangx wuov. Naaiv se benx yietc nyungc oc. Se gorngv mbuo nyei gong-bou haaix nyungc zoux, mbuo zoux hmuangx nyei dorngx nor, mbuo za'gengh oix zuqc ganh tov Tin-Hungh tengx, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih leih ndutv taux mv deix hmuangx nyei jauv, zoux mv horpc nyei jauv. Dongh jangx fin-saeng gorngv taux ziex nyungc, gorngv taux buang liouh nyei jauv fai gorngv taux nimc ga'naaiv ziex nyungc, dongh benx hmuangx nyei jauv nyei sic hnangv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mv baac ih jaax lungh ndiev mienh muoz, nzunc baav naaic Saadaan naaic ninh mv zeiz daaih hnangv benx i norm m'zing ngaengc ngaengc ga'mbuoqc nduov mbuo. Ninh benx yietc dauh ndau wuov dorn nzueic nyei fai benx yietc dauh sieqv nzueic haic, fai benx ga'naaiv zinh nyaanh camv haic longx nduov mbuo yaac maaih. Mbuo naaiv za'gengh oix zuqc mangc Ging-Sou zaah tengx mbuo hnangv, za'gengh mbuo mv haih hingh, mbuo ganh cong-mengh naaiv mbuo haih gorngv hnangv gorngv haih caeqv maiv cuotv gorngv naaic benx hnangv nor. Nor mbuo ziouc Tin-Hungh nyei cong-mengh mangc Ging-Sou daux gaux fai tov Tin-Hungh bun qaqv bun za'eix mbuo haih leih duqv taux, haih leih duqv ndutv taux Saadaan nyei gong, mv bun ninh nduov mbuo nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, laengz zingh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv oc. I buatc ih muonz maaih camv laanh nyei dongh fin-saeng njaaux ziangh hoc maaih camv laanh nyei naaiv nyei oc. Maaih camv dauh nyei oc, buatc ndau fin-saeng buatc hnangv naaic bieqc daaih ih muonz hnangv naaic, dongh caux jienv mbuo mingh ndau wuov Janx-Zei deic-bung liuz nor zuqc zorqv wuov. Hnangv naaic zuqc zorqv nyei lorqc. Mv zeiz yie mbuo daaih zuqc zorqv hnangv oc, maaih dauh naaic dauh sieqv caux jienv yie mbuo mingh benx yie mbuo zinh koux, ninh yaac zuqc zorqv caux jienv nyei, ninh dauh sieqv dauh maaih dapv hlo nyei zuqc zorqv, se zuqc zorqv nyei oc. Yie corc ceng haic hnangv naaic, mbuo meih yie caux aa lai mbuo buo dauh m'jangc dorn, mv baac naaiv muonz yie buatc hnangv naaic nyei daamv corc gauh dingc, buatc hnangv naaic corc ndau wuov nyei gauh bungx laangc caux janx-baeng gorngv waac. O, hnangv naaic ceng haic meih. Tin-Hungh bun ndau wuov domh daamv ninh. Yie zungv buatc hnangv naaic, zorqv ninh m'zing hnangv nor nziepv nziepv deix mangc deix, mangc deix ndiangx-ndonx deix, ninh hnyouv baeng ndiangx-ndonx mborqv jienv baeng. Gamh nziex daaih ninh zoux cuotv sic. Gorngv haaix nziaauc, se laengz zingh. Nor nqa'haav laai nor se dangv daux gaux weic deix maaih dauh nor fin-saeng mv dauh naaiv heuc deix wuov, doz dauh Meix Li fiev daaih orqc, ninh gorngv maaih dauh heuc Betv Orn nor, ninh gorngv butv baengc-ciou, butv baengc-ciou daaih hnangv gorngv hnangv daaih butv taux ih hnoi nor, ninh gorngv da'faam wuov hnoi fai da'faam haic, ninh gorngv ninh fiev daaih maiv nangc nzoih ndortv deix nzaangc liuz nor haiz mv nangc zipv mv duqv nzengc nor se, mv baac hiuv duqv gorngv daaih Betv Orn se butv baengc-ciou nor se camv hnoi aqv. Se butv nyei kouv nyei orqc. Nor se tov Tin-Hungh tengx mbuo buatc nyei wuov Ging-Sou mv baac maaih deix mienh butv baengc-ciou wuov, zuqc Saadaan hoic butv baengc-ciou, daux gaux orqc, Ziouv Yesu tengx, se buatc mbuo butv se longx mingh. Naaiv ih muonz mv dauh Betv Orn mv baac tov mienh muoz oc tengx jienv daux gaux jangx taux ninh orqc. Butv baengc-ciou naaic mv baac za'gengh kouv haic aqv. Mv hiuv duqv mienh buoz-zaux nyungc njorngh nzengc kouv haic. Naaiv se dongh daux gaux weic deix orqc, dauh Betv Orn, Betv Orn nyei daaih buatc nduqc dauh hnangv, liuz nor wuov deix se mv gaengh buatc haaix dauh. Se laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh mienh muoz caux jienv oc. Nor se ih muonz nor deix yie mbuo tov fin-saeng daux gaux liuz naaiv mbuo dingh njiec longc ziangh hoc mienh muoz, longc baeng mienh muoz nyei ziangh hoc camv nyei oc. Buatc ziex dauh caux yie naaiv baac maaih baeqv lengh yie naaiv nyei. Yie hnangv daaih mbuo naaiv daaih faaux coux yiem mbe laac, faaux coux. Nanv jienv ndiev taaix faaux coux, benx haaix nziaauc doic ndau bei, da'baav zungv njormh mienh beng gaengh hiuv oc. Mv baac se hiuv duqv gorngv mbuo se benx hnyouv qaqv yie mbuo mv guangc yie mbuo i dauh yie naaiv ndoqc ndoqc naaiv oc. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Ninh naaiv nqa'haav laai tov fin-saeng tengx daux gaux weic dauh Betv Orn, dongh ninh butv baengc-ciou nyei jauv. Zaangc Diex, ceng Ziouv, taaih Ziouv, meih bun qaqv yie mbuo, bun za'eix yie mbuo. Meih yaac tengx jienv yie mbuo haih longc ziangh hoc jienv, longc ziangh hoc jaaix yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ih muonz yie mbuo taan nyei gorngv taux Saadaan zoux nyei gong, yietc nyungc ninh haih daaih ngaengv yie mbuo nyei hnyouv gaengh, ninh nduov yie mbuo, koi gaengh bun ninh bieqc daaih gunv yie mbuo, zoux bun yie mbuo nyei ziangh maengc hei njiec waaic njiec. Ziouv ganh njaaux yie mbuo yiem mv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv ganh fingv yie mbuo yiem mv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo setv, yie mbuo jangx taux mv dauh Betv Orn, Zaangc Diex Tin-Hungh, ninh maaih nyei baengc-ciou, mv hiuv duqv gorngv benx ndau wuov nziaamv-saqv nyei jauv fai benx ndau wuov nyei gan, ndau wuov nyei nziaamv-saqv daaih nyei baengc, fai maaih haaix nyungc benx cuotv daaih zoux bun ninh nyei sin zaangc maiv wangc siangx, zoux bun ninh nyei nqorngv-famv maiv wangc siangx, loc butv mv deix baengc-ciou. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox hatc jienv baengc-ciou. Yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox bun nyungc-nyungc yiem mv dauh Betv Orn nyei ziangh maengc, haaix norm dorngx ninh zoux daaih mv horpc fai, tov Ziouv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, bun ninh ganh zieqv duqv fingv, fingv ninh zoux dorngc nyei jauv. Da'nyeic daaih dongh haaix nyungc nyanc hopv nyei jauv ninh qiemx zuqc hiuv, buonv-sin wangc siangx nyei jauv ninh qiemx zuqc ndau wuov ceix ganh faaux fai, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh duqv zipv norm cong-mengh daaih, bun ninh nyei baengc, bun ninh nyei baengc-ciou haih sienx njiec, liuz yaac bun ninh zutc mingh, bun mv dauh Betv Orn haih duqv njang-laangc yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, bun mv dauh Betv Orn haih duqv wangc siangx yiem Ziouv Yesu nyei mbuox, bun Tin-Hungh nyei mengh dauh, bun Tin-Hungh nyei mengh hoc duqv nqaengc nyei cuotv, bun mienh camv buatc gorngv, mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, yie mbuo haih bangc kaux yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv daan benx yie mbuo nyei Tin-Hungh, yaac benx yie mbuo nyei ndie-sai, haih zorc yie mbuo, haih tengx yie mbuo duqv longx weic Ziouv ganh nyei en, weic Ziouv ganh nyei qaqv oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, maaih mienh muoz-doic camv nyei ziex dauh dongh mv duqv fungx mbuox bieqc bun yie mbuo duqv hiuv duqv haiz wuov deix, mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc la'nyauv nyei sic hoic ninh mbuo, maaih haaix nyungc baengc hoic ninh mbuo, Ziouv aac, yie mbuo tov juix Ziouv nyei naamh nyouz m'jangc m'sieqv gox lunx yiem biauv, yiem ndeic-liuh, yiem gong, yiem ziex norm dorngx bun Tin-Hungh dorh yie mbuo, bun Tin-Hungh baeng yie mbuo, bun Tin-Hungh yuoqc yie mbuo daaih yiem nitv fatv meih, duqv haiz meih nyei sing-qiex, meih yaac duqv haiz yie mbuo nyei sing-qiex, bun Tin-Hungh a'hneiv yie mbuo nyei maengc oc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, fin-saeng, laengz zingh fin-saeng, hiuv duqv fin-saeng maaih gong camv nyei mv baac, se mv baac da'guangc jienv ziangh hoc oc, weic zuqc hiuv duqv fin-saeng hnamv mienh muoz lorqc, hnamv mienh muoz, hnamv fin-saeng gorngv nor, buatc mienh muoz bieqc daaih naaiv, muangx se camv laanh nyei, fin-saeng nyei za'gengh guangc ziangh hoc weic zuqc hiuv duqv gorngv fin-saeng nyei mbenc nyei sic naaiv za'gengh tengx mienh camv haic naaiv. Fin-saeng nyei maaih deix hnyouv yaac bun taux mienh muoz se laengz zingh fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng nyei hmuangv doic mbuo fih hnangv nyei. Yaac caux mienh muoz yietc zungv oc, yietc zungv mienh muoz tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mienh muoz fih hnangv nyei. Mbuo ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv, aengx taux dieh norm leiz-baaix muonz oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv se, naaiv fin-saeng naaiv mbuo bye bye mienh muoz, ih muonz huaax lauh deix aqv. Bye bye oc, bye bye. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz doic, doic buangh jiex.